Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Yesu naaic benx hnamv mienh nyei fai? Meih hnamv haaix dauh Yesu nyei waac? Hnamv Ziouv Yesu maaih daaih yiem zuiz. Hnamv Ziouv yiem hnyouv ei Ziouv nyei waac. Hnamv Ziouv Yesu zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh. Hnamv Ziouv nyei mienh leih goiv waaic sic, bun Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc. Hnamv yie, hnamv Yesu nyei fai? Ninh daaih weic yie, yie ziangh weic ninh. Ninh zuqc diex mun bun yie duqv longx. Yie hnamv Yesu weic ninh hnamv yie. Tin-Hungh hnamv mbuo yietc liuz yietc seix. Yesu hnamv mbuo, ninh daaih zuov mbuo. Mouz qiex nyei hnamv benx sieqv nyei hnamv. Mbuoqc horngh nyei hnamv benx fuqv nyei hnamv. Hnamv mbuo hnamv Yesu nyei fai? duqv longx. Ninh zuqc daaih bun mbuo duqv nziaauc. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mietc, maiv zuqc dingc zuiz, duqv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Ziouv Singx Lingh njiec daaih yiem hnyouv, ninh bun qaqv tengx zoux zorng-zengx. Singx Lingh njaaux mbuo hiuv zien leiz, ninh dorh mbuo yangh horpc zien jauv. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mietc, maiv zuqc dingc zuiz, duqv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Mbuo sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh Singx Lingh. Tin-Hungh Singx Diex zeiz lungh zeiz ndau, zeiz mangc buatc nyei, mangc maiv buatc nyei. Ninh zeiz baamh mienh caux ninh jiu tong. Baamh mienh zoux zuiz dorngc cing-nzengc Ziouv. Mbuo sienx Tin-Hungh, Singx Dorn Yesu, yiem tin-dorngh daaih benx dauh baamh mienh, buangh nzengc Tin-Hungh, buangh nzengc baamh mienh, weic njoux yaac zuoqc yietc zungv zuiz-mienh. Ninh zuqc dingc daaih liuz aengx nangh daaih. Tin-Hungh Diex, Dorn, Singx Lingh se nduqc dauh Ziouv. Oix zuqc longc hnyouv longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv mbuo nyei Tin-Hungh. Oix zuqc taaih Ziouv fu-sux ninh hnangv. Zuqc dingc hnyouv sienx mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh, Singx Lingh se dongh ninh yiem Diex, Dorn njiec daaih yiem hnyouv. Ninh bun zingh nyei, bun maaiz ziangh maengc. Mbuo mau nyei dorngx ninh bun qaqv haic. Singx Lingh bun hnyouv nyei fingx njiec daaih. Tin-Hungh Diex, Dorn, Singx Lingh se nduqc dauh Ziouv. Oix zuqc longc hnyouv longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv mbuo nyei Tin-Hungh. Oix zuqc taaih Ziouv fu-sux ninh hnangv. Zuqc dingc hnyouv sienx mbuo nyei Tin-Hungh. Ceng mbuo nyei Ziouv, Zaangc Diex Tin-Hungh, weic mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc, duqv Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei fuqv. Mbuo kaux Giduc Yesu zuov mbuox, duqv ninh korv-lienh, duqv maaih baengh orn. Yie mbuo zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv. Yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv, yie mbuo ceng Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, weic Ziouv bun yie mbuo haih hiuv duqv zien kuv fienx se dongh Ziouv bun Yesu njiec naaiv baamh gen daaih weic yie mbuo nyei zuiz. Ziouv Yesu zuqc daic, daic mingh, buo hnoi paan-nangh daaih. Haaix dauh sienx kaux meih mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv nyei en bun yie mbuo haih mengh baeqc naaiv zien kuv fienx. Mengh baeqc liuz haih ginv daaih sienx kaux Ziouv Yesu, haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yaac jangx taux gorngv Ziouv Yesu nyei waac ganh gorngv mbuox yie mbuo, yie mbuo mv daan sienx liuz hnangv, mv baac yie mbuo gengh oix zuqc weic Ziouv, fu-sux Ziouv. Yie mbuo zuqc hnamv Ziouv da'yietv yiem yie mbuo maengc. Oix zuqc gengh longc yie mbuo hnyouv fu-sux meih, dongh yie mbuo sienx liuz meih, dongh sienx liuz Ziouv wuov dauh. Mv zeiz sienx liuz aengx ei yie mbuo nyei loz-maengc sienx, ei yie mbuo loz-maengc ziangh, mv baac za'gengh ziangh weic Ziouv, weic zuqc naaiv se Ziouv nyei eix bun yie mbuo laanh laanh nyei mienh. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo ih ndorm yie mbuo haih juangc jienv ceng taux Ziouv nyei mbuox, cong taux Ziouv nyei mengh. Yaac laengz zingh Ziouv za'gengh weic Ziouv nyei en hnangv bun yie mbuo haih zungv souv jienv yiem naaiv, yiem Ziouv nza'hmien bun yie mbuo haih buoqc zaangc meih, juangc jienv ceng meih. Zanc yie mbuo laengz zingh Ziouv, zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Zinh ndaangc mbuo maaih gaengh sienx Ziouv Yesu, mbuo sienx zien, mbuo sienx dorngx mienh, mbuo sienx zeiv daaih nyei ga'naaiv, maaih sienx zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ih zanc mbuo nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, guangc nqoi mienh, guangc nqoi waaic sic, bun Tin-Hungh zorqv Ziouv gunv maengc, loz nyei jiex benx siang-ceix daaih. Ziouv nyei en liouh jiez daaih bun taux zuiz-mienh. Zinh ndaangc mbuo leih Tin-Hungh gengh doqc, ih zanc mbuo kaux Giduc Yesu, Ziouv duqv ninh faaux Tin-Hungh zaangc Diex. Yie mbuo zunv gorngv Yesu se Giduc, ninh zeiz maanc muotc mbuo dauh Ziouv, ninh zoux maanc mienh nyei Njoux Ziouv, ninh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ziouv nyei hnamv ih zanc bun taux mbuo baamh mienh, maiv dungx hnyouv ngaengc goix hnyouv buangh zuiz, daaih sienx Yesu Ziouv duqv siang-maengc. Yietc liuz nyei maengc se sienx Yesu. Maaih lauh mbuo duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh, yiem tin-dorngh gengh maaih baengh orn, yiem tin-dorngh gengh maaih njang-laangc, yiem tin-dorngh duqv buatc Yesu. Mbuo maaih Ging-Sou nor koi camv yiemc nyei ih hnoi aqv. Liuz nor mbuo koi duqv hingh wuov deix koi, koi mv hingh nor mbuo zueiz jienv muangx duqv nyei. Matv^tai Sou 20 zaang 28 yiemc, Hipv^lu Sou da'juov zaang 14 yiemc, Singx Nzung Sou da'nyeic zaang 11 yiemc, Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 13 yiemc. Mbuo oc, mbuo jangx jienv ih hnoi oc, mbuo hoqc taux nyei se hoqc linc gan longx Tin-Hungh benx da'hmz ginc. Mbuo hoqc fu-sux Tin-Hungh oc. Mbuo jangx jienv weic zuqc mbuo hoqc nor hoqc dauh nor, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Ih hnoi benx da'hmz ginc nor oc. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic se lingh wuonh sorngx qaqv oc. Hnangv hoqc linc sin zaangc nor, sin sorngx qaqv. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic lingh wuonh wangc siangx nyei jauv. Sortv muoz maaih deix mv duqv daaih deix oc, jiex daaih mbuo jangx duqv nyei. Da'yietv mbuo hoqc taux hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei eix leiz. Baulo ninh gorngv hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic se weic nyungc-nyungc maaih lamh longc, yaac weic maaih mv seix zaangc caux nqa'haav hingv seix, haaix nyungc dongh mbuo zoux nyei ih zanc tengx duqv, nqa'haav hingv haih tengx duqv oc. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh haih tengx duqv. Hoqc linc Tin-Hungh nyei sic naaic se mbuo zoux oc, mbuo zoux caux mbuo ziangh nyei. Yiem mbuo ganh nyei buonv-deic maengc nor, mbuo zuqc hoqc linc taux yietc seix zuqc taux mbuo nzuonx seix, mbuo se hoqc duqv ziangx. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic se weic mbuo gauh haih zuangv Yesu, gauh haih gan longx Tin-Hungh, gauh nitv fatv Tin-Hungh, gauh haih zoux sic hnangv Tin-Hungh zoux nor, gauh zoux sic puix duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh, gauh haih gan longx Tin-Hungh. Naaiv benx Yesu sai-gorx. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh nor, sienx Yesu mienh oix zuqc hoqc gan longx Tin-Hungh oc, oix zuqc hoqc zuotc Yesu nyungc zoux. Da'nyeic norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux oc, liuz mbuo duqv hoqc taux gorngv hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic weic mbuo doqc Ging-Sou, mbuo dorh Ging-Sou Ziouv nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo nyei lingh wuonh naaic mv haih wangc siangx, mv haih henv, se gorngv mbuo mv hopv, mv nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx Ging-Sou. Tin-Hungh naaic caux mbuo gorngv waac tong taux Ging-Sou oc. Zorqv mbuo mv doqc Ging-Sou mienh, Tin-Hungh daaih mv caux mbuo gorngv waac oc. Liuz mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh gorngv nyei waac, mv hiuv duqv Tin-Hungh za'eix. Liuz mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh. Liuz bun mbuo hnangv haaix nor, bun mbuo yiem mbuo haiz nyei doz, yiem mbuo doqc nyei doz, yiem mbuo hoqc nyei doz, yiem mbuo jangx taux Ging-Sou, naaiv gengh yiem mbuo ziux yiez fei fangv Tin-Hungh nyei waac. Liuz mbuo hoqc taux oc, gan longx Tin-Hungh naaic weic mbuo zuqc caux Ziouv gorngv waac. Mv daan gorngv Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac yiem Tin-Hungh nyei waac, mv baac mbuo zuqc caux Ziouv gorngv waac yiem mbuo daux gaux nyei jauv, mbuo caux ninh gorngv waac oc. Naaiv mbuo buatc lorqc, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih yungz mbuo lingh wuonh caux mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac naaic hnangv yietc sung buoz nor, oix zuqc dongh dangh zoux. Mbuo muangx Tin-Hungh nyei doz, mbuo yaac caux ninh gorngv waac fih hnangv nyei. Liuz mbuo aengx duqv hoqc taux, mbuo juangc jienv hoqc taux, jiex daaih mbuo hoqc taux gorngv, mbuo hoqc taux gorngv oix zuqc gan longx Tin-Hungh yiem mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Sienx Yesu nyei mienh naaic benx buoqc zaangc nyei mienh. Tin-Hungh naaic ninh mv oix mbuo la'guaih longc nzuih ceng. Weic naaiv ih ndorm mbuo baaux naaic se gorngv mbuo nyei maengc mv ziangh daaih doix-diuc Tin-Hungh, mbuo la'guaih dorh nzuih daaih gorngv oc. Yesu ninh gorngv ninh nzorng haic dongh longc nzuih gorngv wuov deix, mv baac dongh hnyouv leih go Tin-Hungh wuov deix. Corc mbuo doqc taux Matv^taai Sou 15 zaang 8 yiemc taux 9 yiemc oc. Ninh nzorng haic mbuo nyei nzuih nitv fatv ninh nyei, mv baac mbuo nyei hnyouv leih go ninh. Weic naaiv zien buoqc zaangc naaic oix zuqc longc hnyouv, dongh maaih Singx Lingh zoux gong nyei hnyouv oc. Longc nyungc hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh yaac longc zien leiz, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac zien leiz, mbuo ei jienv zien leiz ziangh, ei jienv zien leiz zoux benx buoqc zaangc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo mangc taux Yo^han Sou 14 zaang 17 yiemc gorngv jienv oc, maaih Singx Lingh yiem hnyouv nyei mienh se daaih haih longc hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix hiuv duqv zien leiz nyei mienh nor, mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Naaiv Ging-Sou nyei waac naaic mbuo buatc taux mbuox mbuo taux zien leiz. Tin-Hungh nyei waac naaic bun mbuo hiuv duqv taux gaax zien leiz. Mbuo mv hiuv duqv zien leiz, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih buoqc zaangc Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh mienh naaic mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv hiuv duqv ninh waac naaic, mv hiuv duqv ninh zuoqc setv naaic, mv haih buoqc zaangc oc. Buoqc zaangc se duqv njoux nyei mienh. Mbuo muangx longx naaiv, buoqc zaangc se duqv njoux nyei mienh zieqv duqv njoux ninh mbuo wuov dauh Ziouv, liuz dau njoux ninh mbuo dauh Ziouv yiem ninh mbuo maengc, yiem ninh mbuo zoux nyei sic. Ih hnoi benx da'hmz ginc oc, mbuo juangc jienv hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Mv norm hoc-dauh naaiv hoqc linc gan longx Tin-Hungh da'hmz ginc naaiv benx fu-sux. Maaih Ging-Sou naaiv koi mingh yie doqc mbuo mangc oc. Da'yietv yiemc Ging-Sou, yietc zungv Ging-Sou gorngv taux fu-sux nyei jauv. Da'yietv yiemc Ging-Sou oc, Matv^taai Sou 20 zaang 28 yiemc. Naaiv Yesu ganh gorngv, hnangv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yie maiv zeiz daaih oix mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mienh yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Yesu gorngv nyei waac oc. Se gorngv Yesu siev ninh nyei maengc, longc ninh nyei nziaamv oc liouc cuotv yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux oc. Nduqc nyungc mbuo horpc zuqc zoux fu-sux Tin-Hungh. Hipv^lu Sou 9 zaang 14 yiemc wuov nyungc, Giduc nyei nziaamv gauh henv ndongc haaix camv. Giduc kaux yietc liuz ziangh jienv nyei Singx Lingh zorqv ninh ganh weic mbuo maiv maaih dorngx nqemh nyei ga'naaiv ziec bun Tin-Hungh. Ninh nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv bun mbuo maiv zoux maiv lamh longc nyei sic, bun mbuo fu-sux ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic, Yesu ninh mv zeiz daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz bun mbuo la'guaih ziangh, la'guaih yiem, la'guaih guangc mbuo nyei maengc oc. Weic zuqc Yesu longc ninh nziaamv jaaix haic nyei nziaamv oc, maaiz mbuo nzuonx daaih, bun mbuo oc fioux nzengc mbuo nyei hnyouv, bun mbuo mv zoux maiv lamh longc nyei sic, bun mbuo mv zoux zuiz, bun mbuo mv baamz jienv zuiz mingh, mv baac bun mbuo fu-sux ziangh jienv dauh Tin-Hungh. Fu-sux Tin-Hungh oc, sienx Tin-Hungh mienh naaic benx fu-sux aqv. Naaiv hnangv nor, Singx Nzung Sou 2 zaang 11 yiemc ninh gorngv, oix zuqc gamh nziex jienv fu-sux, oix zuqc za'gengh taaih ninh. Mv nyungc gamh nziex naaiv mv zeiz gorngv maiv doic. Mbuo mv zeiz gorngv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, daaih fu-sux Tin-Hungh, mbuo maiv doic jienv daaih, mv zeiz. Mv baac mbuo daaih zoux naaic weic mbuo taaih. Hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, mv zeiz gorngv ninh mbuo gamh nziex mbuo domh mienh, mv baac weic zuqc ninh mbuo hnamv mbuo, ninh mbuo gamh nziex, ninh mbuo taaih mbuo daaih, ninh mbuo gamh nziex ninh mbuo zoux nyei sic. Naaiv hnangv nor, Singx Nzung Sou 100 zaang 2 yiemc gorngv, oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux. Fu-sux yaac zuqc a'hneiv oc. Mv daan gorngv gamh nziex jienv taaih Tin-Hungh fu-sux hnangv, mv baac oix zuqc a'hneiv jienv fu-sux Tin-Hungh. Gaa^laa^tie Sou 15 zaang 13 yiemc ninh gorngv, zuangx gorx-youz aac, Tin-Hungh heuc mbuo daaih zoux bungx nqoi nyei mienh. Zinh ndaangc mbuo yiem mienv, yiem zuiz ndoh jienv mbuo, Tin-Hungh heuc mbuo benx bungx nqoi mienh. Meih mbuo duqv bungx nqoi mv baac maiv dungx weic naaiv sueih ganh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mbuo duqv bungx nqoi daaih oc, yiem zuiz nyei buoz-ndiev, yiem mienv nyei buoz-ndiev, mv dungx nzuonx mingh zoux nzunc zuiz, mv dungx nzuonx mingh bun mienv gunv meih mbuo oc. Mbuo jangx duqv nyei, maaih dauh mienh nor, ninh gorngv yietc dauh mienv hnangv zunc cuotv mingh oc. Liuz ninh, Tin-Hungh fioux nzengc ninh hnyouv mi'aqv. Mv baac ninh mv dorh Tin-Hungh nyei waac, mv dorh Tin-Hungh Singx Lingh, mv bun Tin-Hungh gunv oc. Laengz koi nqoi ninh hnyouv daaih bun siec dauh mienv mbuo buatc taux oc. Naaiv gorngv mv maaih haaix nyungc gamh nziex mbuo nor, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo aengx daaux nqaang nzuonx naaic, yiemc Ging-Sou naaic bun mbuo gamh nziex gorngv mv fungc aqv. Zinh ndaangc mbuo maaih kouv naanc, maaih kuonx naanc, maaih gamh nziex jauv oc, weic yietc dauh mienv hoic mbuo siec dauh siec gouv naaic mbuo haiz nyei oc. Mbuo jangx duqv Yesu zorc dauh mienh mbai baengc nongx daaih ninh gorngv, zorc nongx ninh mienh naaic, ninh haaix dauh zorc meih longx oc? Ninh gorngv, yie mv hiuv duqv nor. Nqa'haav ninh yiem wuov buoqc zaangc dorngx, Yesu mingh lorz buatc ninh. Yesu gorngv mbuox ninh, meih zuqc guangc nqoi meih zoux nyei zuiz, weic zuqc se gorngv meih mv zoux zuiz nor, 38 hnyangx meih zueiz jienv oc, naaic meih mbai naaic corc mv ndongc diuh hnoi meih zuqc buangh zuqc nyei sic hniev. Yesu hnangv nor gorngv oc, naaic mv donv taux mbuo gorngv heuc mbuo duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc simv nqoi oc, mv deix jauv naaic mv maaih haaix nyungc oc. Ninh gorngv daaux nzuonx oix zuqc laanh, ninh gorngv hnamv laanh ziouc laanh fu-sux laanh. Naaiv mbuo hoqc taux nyei hnangv nor, lorz mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Zaangc Diex, meih zeix yie mbuo cuotv daaih, Zaangc Diex. Ging-Sou ninh gorngv hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, yiem maa ga'sie meih zungv hiuv duqv nzengc. Meih gapv yie mbuo yiem naaic daaih mbuoqc horngh haic. Yie mbuo cuotv daaih weic zuqc yie mbuo maaih zuiz nyei juoqc setv, zuiz fiem-fingx. Laengz zingh Yesu Giduc, ninh zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Ninh nyei nziaamv liouc cuotv, bun yie mbuo haih duqv njoux, bun yie mbuo haih duqv nzaaux nzengc yie mbuo zoux nyei, gengh mbuoqc horngh peix fuc ninh zoux nyei gong. Yiem loz-ngaengc waac nyei mienh mangc mingh taux ziepc nzaangc jaax, ninh mbuo sienx gorngv Yesu oix zoux nyei, ninh mbuo sienx Yesu hnangv nor ninh mbuo duqv njoux. Ih zanc yie mbuo yiem naaiv siang-ngaengc waac ziangh hoc, yie mbuo mangc nzuonx daaih Yesu zoux nyei 2000 hnyangx jiex daaih. Yie mbuo sienx Yesu zoux nyei weic yie mbuo nyei zuiz, yie mbuo ziouc duqv njoux. Mv daan gorngv yie mbuo longc yie mbuo nzuih nyiemc hnangv, mv baac longc yie mbuo hnyouv sienx. Yie mbuo nzuih gorngv cuotv nyei, mv baac yie mbuo hnyouv sienx Yesu zoux nyei. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo duqv njoux nyei mienh, mv daan gorngv yie mbuo oix zuqc benx buoqc zaangc nyei mienh, mv baac yie mbuo oix zuqc benx fu-sux Ziouv nyei mienh. Zaangc Diex, mv joux waac gorngv daaih gengh kuh muangx nyei fu-sux, mv baac zien fu-sux Ziouv nyei mienh naaic hnangv haaix nor fu-sux? Weic haaix nyungc yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh yie mbuo zuqc hoqc linc gan longx Ziouv yiem fu-sux nyei jauv, Zaangc Diex? Fu-sux naaic maaih eix leiz gorngv hnangv nor, mv zeiz gorngv fu-sux naaic yie mbuo sienx liuz Ziouv yie mbuo zuqc haih fu-sux, mv baac yie mbuo oix zuqc hoqc linc zoux, oix zuqc hoqc fu-sux, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo ih hnoi, bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh gengh zien-zien duqv njoux nyei mienh, mv dungx guangc yie mbuo nyei maengc, weic zuqc yie mbuo maaih diuh diuh maengc hnangv mv lauh jiex. Mv baac dongh yie mbuo maaih zengc nyei maengc, maaih zengc nyei qangx, maaih zengc nyei ziangh hoc, maaih zengc nyei qiex, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih longc daaih weic fu-sux Ziouv. Fu-sux Ziouv, se yie mbuo fu-sux Ziouv nyei mienh se maaih eix leiz gorngv yie mbuo fu-sux mienh. Weic zuqc naaic weic Ziouv yie mbuo cingx daaih fu-sux, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, korv nqoi yie mbuo mouz laanh mienh heuc gaengh daaih. Dorh yie gorngv nyei waac, tov Ziouv bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac. Dorh yie gorngv nyei waac bieqc taux ninh mbuo normh daaih, yiem ninh mbuo normh bieqc taux ninh mbuo hnyouv, liuz bun ninh mbuo haih dorh daaih zanc jienv ninh mbuo hnyouv, liuz bun Singx Lingh haih longc ninh mbuo yiem ninh mbuo hnyouv zoux gong, yienc ninh mbuo, goiv yienc bun ninh mbuo, Zaangc Diex. Weic zuqc yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, yie mbuo yietc hnoi yietc hnoi zuqc yienc jienv mingh, zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baulo yiem da'yietv Ti^mo^tai Sou 4 zaang 8 yiemc oc, mbuo juangc jienv hoqc taux naaiv hoc dauh naaic, hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, weic haaix nyungc oc maaih lamh longc? Weic haaix nyungc haih tengx duqv ih hingv, liuz taux nqa'haav hingv wuov seix? Mbuo hiuv duqv gorngv hoqc linc sin zaangc naaic mbuo zuqc hiuv duqv, mbuo yaac zuqc zoux. Baulo dorh naaic daaih beiv taux hoqc linc gan longx Tin-Hungh, mbuo yaac zuqc hiuv duqv, mbuo yaac zuqc zoux. Naaiv yiem mbuo zoux caux ziangh nyei maengc nyei, hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, dongh mbuo zoux nyei bun mbuo haih gan longx Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo maaih hnyouv oix hoqc linc gan longx Tin-Hungh nor, mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux se daaih hoqc linc? Mbuo duqv hoqc mi'aqv, mengh nyei hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc hiuv duqv ninh nyei eix leiz. Sortv mbuo mv hiuv duqv hoqc linc gan longx Tin-Hungh eix leiz naaic haaix nyungc nor, mbuo hnangv naaiv hoqc linc gan longx Tin-Hungh? Mbuo hiuv duqv ninh nyei eix leiz haaix nyungc mi'aqv oc, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv hnangv nor jiez gorn mbuo hnangv nor zoux oc. Jiez gorn da'yietv jiex nyungc mbuo zuqc zoux se dorh Tin-Hungh nyei waac daaih yungz mbuo lingh wuonh. Dorh Tin-Hungh yungz lingh wuonh nor, hnangv nor mbuo zuqc hnangv nor zoux. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac tong taux Ging-Sou. Hnangv nor mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac haaix nyungc, tong taux daux gaux nyei jauv. Mbuo duqv hoqc taux m'deix nzengc mi'aqv. Mv daaih gorngv dorh Tin-Hungh waac yungz lingh wuonh, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac yiem daux gaux jauv. Liuz hnangv nor mbuo jiex daaih mbuo duqv hoqc taux gorngv jienv jiex mbuo nyei maengc yietc nyungc oc, borqv jienv mbuo duqv hoqc taux gorngv oc, zien-zien nyei sienx Tin-Hungh mienh naaic zuqc benx zien-zien nyei buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Buoqc zaangc Tin-Hungh mienh naaic zuqc longc hnyouv buoqc zaangc, zuqc longc zien leiz buoqc zaangc, longc hnyouv dongh maaih Singx Lingh gunv jienv hnyouv nyei mienh. Yaac zuqc longc zien leiz, zuqc hiuv duqv zien leiz buoqc zaangc. Mbuo mv haih buoqc zaangc haaix nyungc dongh mbuo mv hiuv nyei. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo mv haih buoqc zaangc. Weic naaiv mbuo buatc mienh sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor oc, mv hiuv duqv sienx Tin-Hungh hnangv nor naaic, ninh mbuo mv haih buoqc zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo mv haih ziangh ninh mbuo nyei maengc haih horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Buoqc zaangc nyei mienh oix zuqc zoux sic, oix zuqc ziangh puix duqv Tin-Hungh, oix zuqc zoux sic bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaic se daaih gorngv heuc buoqc zaangc oc. Ih hnoi mbuo borqv jienv hoqc taux hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaiv, naaiv da'hmz ginc naaiv fu-sux Tin-Hungh. Yie gorngv mbuo buoqc zaangc caux fu-sux naaic daaih dongh wuov sung buoz. Oc, mbuo buoqc zaangc, mbuo fu-sux oc. Fu-sux biux mengh taux gorngv mbuo buoqc zaangc. Naaiv naaiv fu-sux Tin-Hungh nyei eix leiz naaic, mbuo zoux nyei bun cing Tin-Hungh jaaix yiem mbuo nyei maengc. Mbuo baaux nzung benx fu-sux weic zuqc mbuo zoux nyei ceng Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh jaaix yiem mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor, mv daan hnangv, maaih eix leiz gorngv mbuo zoux nyei dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei. Haaix nyungc dongh meih zoux ei jienv Tin-Hungh dongh ninh a'hneiv nyei benx fu-sux. Haaix nyungc meih zoux daaih bun cing gorngv Tin-Hungh naaic jienv jaaix bun meih nyei maengc naaic benx fu-sux. Naaiv mbuo buatc oc, yiem Gong-Zoh Sou 17 zaang 25 yiemc gorngv, ninh yaac maiv longc baamh mienh nyei buoz fu-sux. Ninh hnangv ninh mv qiemx zuqc mienh fu-sux nor, daaux nzuonx ninh ganh bun mbuo maaih maengc haih tauv qiex yaac ceix maanc muotc bun maanc mienh. Yiem Gong-Zoh Sou ninh gorngv mbuo mv zuqc longc buoz fu-sux Tin-Hungh. Weic zuqc hnangv fu-sux naaic maaih ziex nyungc nyei, mv baac oix fu-sux naaic hnangv nor, Tin-Hungh mv qiemx zuqc mbuo fu-sux ninh nyei. Mv baac mbuo fu-sux ninh naaic weic zuqc mbuo zieqv duqv ninh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, m'daaih hnangv mbuo ih zanc mbuo gox oc, mbuo maaih ziex dauh mienh gox, m'baan mienh oc, mbuo mv qiemx zuqc fu'jueiv tengx haaix nyungc zinh nyaanh mbuo. Oc, weic zuqc mbuo gox daaih mbuo yaac haih zornc duqv gaux, mbuo haih liouh duqv gaux, mbuo siou duqv gaux longc aqv. Mbuo mv qiemx zuqc fu'jueiv zoux haaix nyungc bun mbuo. Mv baac se gorngv haaix dauh fu'jueiv zieqv duqv mbuo domh mienh nyei en-zingh oc, ninh mbuo zoux haaix nyungc weic mbuo deix oc, naaic ninh mbuo zoux weic zuqc hnangv nor, mv zeiz gorngv ninh mbuo qiemx zuqc aqv, mv baac ninh mbuo zieqv duqv. Mbuo mv qiemx zuqc longc aqv, mbuo maaih gaux mi'aqv. Mv baac mbuo fu'jueiv zoux bun mbuo naaic weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv naaic. Naaic gengh longx gorngv bun mbuo. Hnangv yiem Da'yietv Bide Sou da'feix zaang 11 yiemc oc, naaiv yiemc Ging-Sou porv mengh gorngv mbuo hnangv nor fu-sux. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang 11 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, haaix dauh zunh doz, oix zuqc za'gengh douc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo muangx longx naaiv oc, ninh mbuo longc i joux waac. Mbuo mienh oc, mbuo haih gorngv zunh nor, yie camv yie mv nangc longc zunh. Zunh nor zunh deix naaiv, zunh deix wuov, zunh zuqc deix, zunh dorngc deix hnangv nor. Mv baac douc nor, douc yietc mouh yietc setv dongh Tin-Hungh gorngv nyei. Mv zeiz gorngv dongh mienh oix muangx nyei, mv baac dongh Tin-Hungh oix mienh haiz nyei. Mbuo zunh nyei nor, camv nyei mbuo zunh dongh mienh oix muangx nyei. Mv baac douc nor, mbuo douc yietc mouh yietc setv dongh Tin-Hungh nyei waac dongh mienh oix horpc zuqc haiz, horpc zuqc hiuv nyei. Mbuo daaih naaiv nor, mbuo nzunc nzunc mbuo daaih naaiv dorngx naaiv oc, sorng mbuo nyei maengc naaic mbuo gan longx Tin-Hungh nor, nzunc nzunc mbuo horpc zuqc haiz Tin-Hungh nyei waac orn taux mbuo nyei hnyouv. Haiz Tin-Hungh nyei waac nunz taux mbuo nyei hnyouv. Haiz Tin-Hungh waac donv taux mbuo nyei hnyouv. Haiz Tin-Hungh waac kuinx taux mbuo nyei hnyouv. Haiz Tin-Hungh nyei waac fongv taux mbuo nyei hnyouv. Haiz Tin-Hungh waac mv daan gorngv orn mbuo nyei hnyouv hnangv, mv baac ken mbuo nyei hnyouv, dorh mbuo nyei hnyouv, baeng mbuo nyei hnyouv, se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh oc. Mv baac se gorngv mbuo daaih taux naaiv mbuo mv gan longx Tin-Hungh nor, mbuo horpc zuqc nor nzunc nzunc haiz Tin-Hungh nyei waac baqv taux mbuo nyei hnyouv, nzopv taux mbuo nyei hnyouv, gorngv taux mbuo nyei hnyouv, hemx taux mbuo nyei hnyouv, hemx taux mbuo zoux nyei sic. Nzunc nzunc horpc zuqc hnangv nor. Ging-Sou gorngv haaix dauh zunh doz oix zuqc za'gengh zunh, oix zuqc douc Tin-Hungh nyei waac. Haaix dauh cuotv fim tengx mienh oix zuqc longc Tin-Hungh bun daaih nyei qaqv fu-sux. Mbuo muangx longx joux waac oc. Haaix dauh maaih hnyouv tengx mienh oc, oix zuqc za'gengh longc nzengc qaqv fu-sux. Hnangv naaic mbuo zoux nyei nyungc-nyungc ziouc bun mienh dengv Yesu Giduc nyei mbuox ceng Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc nor, mienh buatc mbuo zoux nor, mienh ceng Tin-Hungh, naaic benx fu-sux. Se gorngv mbuo zoux nyei oc, mienh buatc liuz mienh daanh Tin-Hungh, naaic mv zeiz fu-sux. So fu-sux naaic mv zeiz gorngv yiem naaiv dorh nzung, mv zeiz gorngv yiem naaiv douc doz. Ging-Sou ninh mengh nyei oc, mv gunv gorngv meih tengx mienh fai oc, hnangv naaic oc, gorngv nyungc-nyungc dongh meih zoux nyei, meih dengv Yesu nyei mbuox zoux, mienh buatc, mienh yietc ceng Tin-Hungh, naaic benx fu-sux Tin-Hungh. Ninh gorngv Yesu Giduc yietc liuz maaih njang-laangc, maaih qaqv taux maanc gouv maaih doic. Aamen. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang 11 yiemc naaiv hnangv nor. Fu-sux nyei eix leiz naaic nyungc-nyungc dongh meih zoux nyei, meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox zoux, meih zoux liuz mienh buatc oc, fai meih zoux liuz naaic, meih zoux nyei naaic mienh mv buatc fai oc, camv nyei meih mv buatc fu-sux naaic. Mv baac zoux liuz naaic bun mienh ceng Tin-Hungh nyei mbuox, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Maaih eix leiz gorngv mbuo baamh mienh, mbuo zuiz-mienh, mbuo mv haih zoux haaix nyungc aengx bun Tin-Hungh mbuox gauh duqv njang-laangc. Tin-Hungh nyei njang-laangc naaic buangv mi'aqv. Mv maaih haaix nyungc baamh mienh zoux daaih bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc gauh camv. Mbuo gorngv mbuo bun mbuo zoux nyei bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc naaic, maaih eix leiz gorngv bun yie zoux nyei naaic mienh mangc mv buatc Tin-Hungh, mv baac buatc yie zoux nyei aengx taux Tin-Hungh gorngv, O, sienx Tin-Hungh mienh se hnangv nor orqc. Naaic eix leiz naaic hnangv nor hnangv. Weic naaiv orqc, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc naaic ninh zoux nyungc zeiv gorngv taux fu-sux nyei jauv. Mbuo buatc mbuo doqc jiex daaih orqc, Yesu ninh ganh gorngv orqc, Yie mv zeiz heuc mienh daaih fu-sux. Yie zeix mienh daaih mv baac yie aengx daaih fu-sux ninh mbuo. Mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv nqaengc. Mbuo buatc taux Yesu nyei maengc aqv, sienx Yesu nyei mienh naaic benx fu-sux nyei mienh. Mbuo fu-sux Tin-Hungh, mbuo hnangv nor fu-sux Tin-Hungh, mbuo fu-sux Tin-Hungh yiem mbuo fu-sux mienh. Tin-Hungh naaic ninh zeix mbuo daaih orqc, bun ziex nyungc qangx mbuo, bun ziex nyungc fuqv mbuo, bun mbuo haih fu-sux. Maiv gunv mbuo yiem haaix, maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc mienh, zoux haaix nzangc mienh, mbuo nyei cong-mengh hnangv haaix nor, mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, mbuo haih zoux haaix nyungc orqc, mouz laanh mienh maaih fuqv haih fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv haih fu-sux Tin-Hungh, mbuo nyei maengc naaic mbuo mv fu-sux Tin-Hungh, mbuo daic laaix mienh mv haih gorngv gorngv mbuo zoux ziangx gong orqc. Weic zuqc mbuo piatv dongh Tin-Hungh zeix mbuo daaih dongh fu-sux nyungc gong. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mv baac mbuo buatc ih camv camv nyei mienh, mv gunv haaix dauh daic baac mienh gorngv naaic, O, ninh zoux ziangx gong mi'aqv loh. Hnangv nor mbuo dau nyei waac mbuo naaic maah, ninh zoux haaix nyungc gong weic Tin-Hungh? Ninh se zoux ziangx. Se gorngv Tin-Hungh bun ninh maaih fuqv mingh mangc mienh orqc, butv-baengc mienh, ninh mingh ndongc haaix camv. Tin-Hungh bun fuqv ninh orqc, zoux diuh nyungc orqc, mingh orn mienh, ninh hnangv nor mingh zoux. Tin-Hungh bun fuqv ninh daux gaux orqc, ninh daux gaux ndongc haaix camv. Nyanc hnaangx daux gaux fai ninh gengh mv dingh liouh daux gaux weic mienh. Naaiv jienv gorngv nyei, mbuo gorngv taux zoux gong ziangx naaic, mbuo fu-sux Tin-Hungh orqc, se gorngv mbuo ziangh fai mbuo zoux orqc, bun ninh nyei mbuox maaih jaax-zinh. Mbuo muangx longx eix leiz orqc, mv daan gorngv maaih jaax-zinh hnangv, bun ninh mbuox maaih njang-laangc yiem ninh ganh. Orqc, mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, naaiv maaih leiz gorngv da'hnangv mbuo zoux fu'jueiv nor, mbuo naaic haih zoux nyei sic bun mienh mv zuqc mangc piex mbuo nyei die maa. Mbuo zoux nyei sic naaic bun mienh mv zuqc daanh taux naaic. Naaic maaih eix leiz gorngv meih mbuo aengv meih die meih maa mbuo, bun ninh mbuo duqv njang-laangc. Naaic hnangv nor orqc, mv zeiz gorngv maaih haaix nyungc meih zoux daaih haih tipv ninh mbuo, mv baac bun ninh mbuo buatc taux naaic hnangv nor. O, dauh mienh hnangv loz-hnoi mienh gox mienh gorngv dorh mv kouv aqv, dorh mv ndortv fingx kouv qaqv orqc. Naaic hnangv nor nyei. Mbuo zueiz jienv ndau hnangv nor, naaiv naaic Tin-Hungh orqc, ninh siev ninh maengc weic mbuo. Mbuo ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih hnangv nor, mbuo nyei maengc naaic hnangv nor zoux. Mbuo maiv haih zoux haaix nyungc haih bun ninh gauh maaih njang-laangc, mv baac orqc, mbuo haih bun mienh buatc ninh gauh mengh yiem mbuo nyei maengc. Mienh naaic ninh mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh orqc, mv baac ninh mbuo mangc buatc Tin-Hungh nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux. Naaiv naaic benx fu-sux orqc, weic mbuo buangv hnyouv buangv eix fu-sux hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor, weic mbuo longc mbuo maaih nyei zingh nyeic fu-sux. Mbuo gengh zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, mbuo cingx daaih fu-sux. Hnangv nor mbuo juangc jienv jiez gorn hoqc taux orqc. Da'yietv nyungc, mouz laanh mienh, mouz laanh sienx Yesu nyei mienh oix zuqc fu-sux. Naaiv naaic mbuo mienh nyei waac gorngv oix zuqc naaic gengh haiz mv gaux gorngv fungc aqv, yie mv maaih ganh joux waac gorngv oc. Mouz laanh sienx Yesu mienh, duqv Yesu zuoqc nzuonx daaih nyei mienh, duqv Yesu, mv daan hnangv, duqv Yesu zuoqc nzuonx daaih, duqv Yesu longc ninh nziaamv maaiz mbuo nzuonx daaih nyei oc, mbuo maaih buonc gong oix zuqc fu-sux. Mv gunv haaix nyungc gong aqv baac, oix zuqc maaih hnyouv fu-sux. Mv daan gorngv maaih buonc gong hnangv, oix zuqc maaih hnyouv fu-sux. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv yiem mbuo jiu-baang nor, se gorngv mienh mv oix fu-sux Tin-Hungh naaic, mv maaih haaix dauh baeng ninh mbuo nyaah. Ninh mbuo oix zuqc maaih hnyouv fu-sux, weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv fongv ninh mbuo fu-sux. Naaic hnangv nor, mbuo fu-sux Tin-Hungh fai Tin-Hungh nyei mienh mv zeiz weic mbienc bun mbuo. Da'yietv mbuo zuqc bieqc hnyouv oc. Oix fu-sux Tin-Hungh, oix fu-sux Tin-Hungh mienh mv zeiz mbienc bun mbuo, mv zeiz gorngv weic zuqc mbienc bun mbuo naaic mbuo sai zoux. Mv zeiz gorngv hungh hec bun mbuo, mbuo sai zoux. Mv zeiz gorngv mbuo kungx mbuo sai zoux oc. Mv zeiz hnangv nor. Fai gorngv mv zeiz gorngv tengx duqv mbuo, mbuo sai zoux. Mv zeiz. Mbuo fu-sux Tin-Hungh weic mbuo hnamv Tin-Hungh. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei hnamv oc, fongv mbuo mingh fu-sux. Mbuo haaix dauh mv kungx? Mbuo haaix dauh mv mbienc? Mbuo maaih ziex nyungc mbuo ginv oc, mbuo mv oix fu-sux Tin-Hungh. Pou-tong mienh cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem hnyouv naaic, mbuo mv oix fu-sux oc. Mbuo zuqc maaih Tin-Hungh nyei hnamv fongv mbuo, baeng mbuo mingh fu-sux Tin-Hungh. Hnangv nor nor, mbuo mv fu-sux Tin-Hungh ziouc naaic, mbuo zuqc mangc gaax zoux haaix nyungc oc, mbuo nyei ziangh hoc naaic haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh oc, mv longc ninh nyei Dorn jaaix jiex nyei nziaamv oc, jaaix jiex nyei nziaamv maaiz mbuo daaih, njoux mbuo cuotv zuiz daaih, cuotv deic nyuoqc daaih, bun mbuo la'guaih yiem la'guaih ziangh fai zoux haaix nyungc sueih binc mbuo zoux ei mbuo zoux aqv. Zoux taux mbuo daic nor, mbuo duqv caux ninh yietc liuz tin-dorngh. Mv zeiz hnangv nor. Ninh njoux mbuo, bun mbuo fu-sux ninh. Hipv^lu Sou da'9 zaang 17, 14 yiemc gorngv jienv mengh nyei oc, Yesu nyei nziaamv, jaaix haic nyei nziaamv maaiz mbuo nzuonx daaih. Ninh hnangv nor, ninh nyei Singx Lingh zorqv hnangv nor zoux daaih nor, bun mbuo ziangh nyei naaic, bun mbuo maiv dorh nqemh. Mv zeiz gorngv mbuo dunh yunh, mv zeiz oc. Mv baac mbuo ziangh maiv dorngc nqemh. Liuz bun mbuo, weic zuqc ninh fioux nzengc mbuo nyei hnyouv liuz, bun mbuo zoux maiv lamh, mv zeiz gorngv bun mbuo zoux maiv lamh longc sic, mv baac zoux maaih lamh longc nyei sic, bun mbuo haih fu-sux ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Fu-sux Tin-Hungh naaic benx fuqv jaaix jiex bun mbuo oc. Mbuo haaix zanc mbuo hnamv longx nor, mbuo haih longc mbuo qiex fu-sux Tin-Hungh naaic jaaix jiex fuqv bun mbuo, weic zuqc maaih norm ziangh hoc mbuo mv maaih qiex. Hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, yie daic mingh nor, yie mv haih ceng Ziouv aqv. Mbuo hiuv duqv nyei oc, naaic hnangv nor hiuv duqv nyei. Mbuo nyei fu-sux ziangh hoc naaic, naaiv ziangh hoc naaic nangv gormx fungc bun mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo fu-sux, oix zuqc gamh nziex jienv fu-sux. Mv zeiz gorngv maiv doic fu-sux, mv baac oix zuqc taaih Tin-Hungh fu-sux yiem mbuo nyei maengc naaic. So, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, zien sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo hiuv duqv zuqc gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh. So ninh mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh oc nyei mienh, ninh mbuo mv zien zien buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc ninh mbuo zaangc Ziouv, zaangc zienh nyei ziangh hoc, zaangc mienv nyei ziangh hoc, ninh mbuo zungv gamh nziex gormx mienv fungc aqv. Yiem mbuo nyei laangz, yiem zinh ndaangc mbuo sienx jauv mbuo haiz oc, mienh gorngv dien mienv haeqv ninh mbuo, mienh zungv gamh nziex gormx fungc aqv. Mv baac dongh ninh mbuo zaangc dongh haih bun ninh mbuo nyei lingh wuonh ndortv deic nyuoqc dauh Ziouv, mv baac ninh mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh. Naaic mbuo zuqc zaah longx deix mangc gaax mbuo gengh zien zien sienx Tin-Hungh fai. Zien zien sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc maaih hnyouv gamh nziex Tin-Hungh. Jang mbuo haih daux daux gaux oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei m'zing naaic mangc mingh mangc daaih. Ninh mangc jienv zoux orqv nyei mienh yaac mangc jienv zoux kuv sic nyei mienh. Naaiv jienv gorngv bun mbuo nyei, taaih Tin-Hungh nyei mienh oc. Se gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc gamh nziex jienv fu-sux Tin-Hungh. Gamh nziex jienv fu-sux naaic benx a'hneiv nyei fu-sux, buangv hnyouv nyei fu-sux. Hnangv Singx Nzung Sou mbuo doqc nor, oix zuqc gamh nziex jienv fu-sux. Gamh nziex naaic, mv nyungc gamh nziex nor, mbuo buatc nyei, maaih ziex nyungc longx gorngv bun mbuo mv baac mbuo haih gamh nziex nyei. Ndaangc mbuo buatc oc, hnangv mienh yungz gu'nguaaz nor, ninh mbuo gamh nziex nyei, mv baac ninh mbuo a'hneiv gormx fungc aqv. Naaiv dongh norm ziangh hoc mbuo a'hneiv gorx buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv baac dongh norm ziangh hoc mbuo yaac gamh nziex gorx, i norm hnyouv gapv zunv daaih hnangv nor, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor nyei. Mbuo a'hneiv gorx Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh, mv baac dongh norm ziangh hoc mbuo yaac haih gamh nziex nyei, weic zuqc ninh bun mbuo diemv diemv qiex mbuo tauv. Zorngv ninh mv bun mbuo tauv qiex, mbuo zungv mv haih duqv ziangh. Mbuo yiem ninh cing-nzengc nza'hmien naaic, mbuo gengh gamh nziex gorx. Hnangv zinh ndaangc douc Tin-Hungh nyei waac mienh nor, bieqc gu'nyuoz cing-nzengc jiex nyei dorngx naaic, ninh mbuo zuqc ndoh jienv hlang ninh mbuo ganh sin, weic zuqc ninh mbuo bieqc mingh wuov, ninh mbuo zoux dorngc zuiz orqc, ninh mbuo daic wuov mingh nor, mv maaih haaix dauh bieqc mingh haih zorqv duqv ninh mbuo. Haaix dauh bieqc taux wuov ninh mbuo daic, ninh mbuo zuqc baeng hlang, baeng jienv ninh cuotv. Ninh mbuo yiem lauh deix ninh mbuo zuqc ndanc hlang, mangc gaax diuh hlang naaic corc ninh mbuo corc ziangh jienv nyei fai. Zorngv mv ziangh nor zuqc baeng cuotv hnangv, weic zuqc cing-nzengc haic ninh mbuo mv haih bieqc taux naaic. Mv baac weic zuqc Yesu nyei nziaamv ninh nzaaux mbuo oc, bun mbuo haih bieqc duqv cing-nzengc nyei dorngx fu-sux Tin-Hungh. Mbuo gengh zuqc gamh nziex jienv fu-sux Tin-Hungh. Sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo zoux haaix nyungc fu-sux oc? Mbuo fu-sux weic mbuo muangx Ziouv nyei waac da'yietv. Yie nzamc camv nyungc nyei, zoux haaix nyungc mbuo fu-sux oc? Mbuo hiuv duqv fu-sux nyei eix leiz mi'aqv. Zoux haaix nyungc mbuo fu-sux Tin-Hungh oc? Mbuo muangx Ziouv nyei waac. Nzamc Leiz-Latc Sou 13 zaang da'feix yiemc, Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh, meih mbuo oix zuqc gan Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, taaih ninh, ei jienv ninh nyei leiz-latc, muangx ninh nyei waac, fu-sux ninh, kaux wuonv ninh. Mbuo fu-sux Tin-Hungh weic zuqc mbuo muangx Ziouv nyei waac. Da'nyeic oc, mbuo fu-sux Tin-Hungh weic mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Da'yietv Saa^mu^en Sou 12 zaang 24 yiemc gorngv, meih mbuo oix zuqc taaih Ziouv, longc nzengc hnyouv ziepc zuoqv nyei fu-sux ninh. Oix zuqc jangx jienv ninh weic meih mbuo zoux hlo haic nyei sic. Mbuo fu-sux Tin-Hungh naaic, mbuo jangx taux Tin-Hungh zoux nyei hlo haic nyei sic. Jangx taux ninh njoux mbuo yiem zuiz cuotv daaih. Mbuo nyei maengc naaic mbuo hungx jienv ndortv deic nyuoqc oc. Liuz Yesu oc, hnangv wuom ndortv mbaengx nor, mbuo hungx jienv, mbuo yiem jienv wuom gu'nyuoz ndortv mbaengx aqv. Yesu zoi ga'naaiv mbeu bun mbuo zipv jienv, liuz mbuo ninh baeng mbuo cuotv daaih, bun mbuo mv ndortv mbaengx daic, mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Mbuo zuqc jangx jienv mbuo fu-sux Tin-Hungh weic zuqc ninh njoux mbuo cuotv deic nyuoqc daaih. Mbuo jangx taux ninh en-zingh. Mbuo fu-sux Tin-Hungh oc, weic mbuo benx a'hneiv, mbuo a'hneiv Ziouv nyei mienh. Singx Nzung Sou 100 zaang da'nyeic gorngv, oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux. Mbuo fu-sux Tin-Hungh weic zuqc mbuo a'hneiv oc. Mv maaih haaix dauh zoux fu-sux Tin-Hungh mv a'hneiv. Douc doz mienh aqv zuqc a'hneiv nyei zoux. Baaux nzung mienh aqv zuqc a'hneiv nyei baaux. Daaih muangx doz mienh aqv zuqc a'hneiv daaih muangx. Zorngv mbuo mv a'hneiv daaih naaic, mbuo hnangv nor ninh gorngv fu-sux Tin-Hungh naaic zuqc a'hneiv nyei fu-sux, weic mbuo a'hneiv nyei fu-sux oc. Weic haaix nyungc mbuo fu-sux oc? Weic mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mv zeiz fu-sux weic mv jiex eix. Mbuo muangx longx naaic oc. Da'yietv, mbuo buatc taux yiem I^saa^yaa Sou da'luoqc zaang da'luoqc yiemc taux da'betv yiemc, mbuo buatc I^saa^yaa ninh zoux dorngc sic, liuz ninh zoux dorngc sic oc. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo buatc oc, Tin-Hungh fioux ninh cing-nzengc daaih. Liuz Tin-Hungh naaic gaax ninh, Yie oix paaiv haaix dauh mingh zoux Tin-Hungh nyei gong? I^saa^yaa gorngv, Yie yiem naaiv, tov paaiv yie mingh. Mbuo fu-sux Tin-Hungh naaic, weic zuqc Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo jangx duqv I^saa^yaa gorngv, Yie nyei nzuih meix yiem hopv nyei dorngx. Mbuo buatc Tin-Hungh fioux liuz ninh. Mbuo duqv fu-sux Tin-Hungh naaic, mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo nyei maengc weic ninh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo fu-sux Tin-Hungh mv zeiz gorngv mbuo mv jiex eix, mv maaih haaix dauh zoux yie zoux. Mbuo horpc zuqc buangv hnyouv buangv eix gorngv mangc mv duqv dongh mbuo haih zoux nyei maaih buonc. Maaih buonc dorh mienh duqv haiz kuv fienx, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc sic baac yiem naaiv jiu-baang naaiv, mouz laanh mienh mbuo mv haih daaih zueiz jienv naaiv nyei. Zorqv mbuo norm-norm buoqc zaangc mbuo daaih zueiz naaiv, mbuo mv zoux nyungc weic Tin-Hungh naaic, mbuo piatv dorh Tin-Hungh zeix mbuo daaih nyei gong. Maaih nyungc mbuo haih zoux nyei. Mbuo hnamv gaax maah, maaih mienh ndaaih qiemx zuqc daux gaux, maaih mienh ndaaih qiemx zuqc orn hnyouv, maaih ziex nyungc gong mbuo haih zuqc zoux. Mbuo fu-sux naaic weic mbuo hnamv Tin-Hungh. Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 13 yiemc ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih zoux bungx nqoi nyei mienh. Meih mbuo duqv bungx nqoi mv baac maiv dungx weic naaiv sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mv dungx gorngv yie sienx Yesu oix zoux haaix nyungc zuiz se bingx zoux oc. Mv dungx gorngv taux piatv taux ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Mbuo mangc taux ndortv deic nyuoqc nyei zuiz fai mv duqv njoux nyei zuiz oc, mv duqv mingh tin-dorngh zuiz. Mbuo mangc oc, Matv^tai Sou 7 zaang, mangc Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang gorngv duqv mengh gorx, zoux nyungc zuiz mienh mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv nor. Yie mv zuqc gorngv oc, Ging-Sou gorngv duqv naaic mengh, mbuo doqc naaic duqv mi'aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv zeiz gorngv Tin-Hungh njoux mbuo daaih bun mbuo zoux nyungc zuiz, mv baac daaux nzuonx mbuo zuqc laanh hnamv laanh, zuqc laanh fu-sux laanh. Tin-Hungh njoux mbuo naaic hnangv nor, weic mbuo hnamv daaih mbuo fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic ninh mv qiemx zuqc mbuo zoux nyungc fu-sux ninh, mv baac mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei mienh bun cing gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh. Naaiv naaic fangx naaic bun mbuo hnangv nor mangc taux da'nyeic nyungc. Mouz laanh sienx Yesu nyei mienh, mouz laanh sienx Yesu nyei mienh oc, duqv zingh nyeic fu-sux. Dongh mbuo zipv Yesu nyei wuov zanc oc, dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc, dongh mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx wuov zanc oc, Singx Lingh bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, yaac bun mbuo dongh maaih nyei zingh nyeic, Singx Lingh bun mbuo nyei zingh nyeic fingx daaih oc, liuz bun mbuo haih fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh bun zingh nyeic sienx Yesu nyei mienh mv fih hnangv oc. Sortv mbuo doqc Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 4 yiemc, 11 yiemc, 12 zaang 5 yiemc taux 11 yiemc, Lomaa Sou 12 zaang 4 yiemc taux 8 yiemc, E^fe^so Sou 4 zaang 7 yiemc taux 13 yiemc, Da'yietv Bide Sou 4 zaang 10 yiemc taux 11 yiemc. Mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo zuqc maaih zoqc zoqc yietc nyungc zingh nyeic. Tin-Hungh bun zoqc zoqc nyungc zingh nyeic ninh mbuo. Mv nyungc zingh nyeic naaiv lengc jeiv ninh mbuo maaih daaih weic bun ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo maaih Singx Lingh yiem hnyouv, gunv jienv mbuo nyei maengc, zoqc zoqc naaic mbuo maaih yietc nyungc, maaih camv nyei maaih ziex nyungc zingh nyeic yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo haih zoux. Mv baac zoqc zoqc mouz laanh mienh aah, maaih yietc nyungc zingh nyeic bun mbuo haih fu-sux Tin-Hungh nyei mienh yiem jiu-baang. Yie gorngv fu-sux Tin-Hungh naaic, fu-sux Tin-Hungh mienh yiem jiu-baang. Fu-sux Tin-Hungh caux mienh naaic benx qangx bun mbuo sorngx sienx fim nyei qaqv orqc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, sortv mbuo mv longc Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic mbuo sorngx mbuo nyei sienx fim nyei qaqv. Hnangv naaiv sorngx sienx fim nyei qaqv orqc, mbuo longc zingh nyeic naaic, hnangv Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx haih douc Tin-Hungh waac. Mbuo mv hoqc douc Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv hoqc sorngx dongh mbuo maaih nyei, mbuo mienh nyei waac gorngv hoqc sorngx dongh mbuo maaih nyei sienx fim nyei qaqv. O, yie haiz gamh nziex gorx faaux mingh souv jienv mienh nza'hmien naaic gorngv waac naaic nor, mv baac meih mv hoqc faaux naaiv daaih gorngv nzunc nzunc orqc, lauh lauh gorngv deix, lauh gorngv deix zoux douc meih hoqc sorngx meih nyei deix sienx fim nyei qaqv. Meih buatc Tin-Hungh bun maaih zingh nyeic orqc, liuz meih zoux. Gorngv taux naaic yie jangx taux nyei maa orqc, zinh ndaangc ninh longx nyei ziangh hoc wuov, ninh maaih qangx haih baaux mienh nzung. Yie gorngv mbuox ninh, meih oix zuqc hoqc baaux camv deix maah. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo haih goiv mv longx daaih haih baaux mv duqv orqc. Weic zuqc baaux mienh nzung ei naaic zuqc longc qaqv langv qiex. Liuz ih zanc ninh nqorngv mun daaih ninh mv haih nor langx ninh qiex, ninh mv haih baaux. Se ninh piatv ziangh hoc mi'aqv, ih zanc ninh nqorngv mun hnangv haih mi'aqv. Mbuo nyei qangx naaic mbuo maaih, mbuo gengh zuqc longx orqc, weic zuqc mbuo mv zanc-zanc duqv ziangh hoc hnangv nor. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh naaic, zoqc zoqc maaih nyungc mbuo haih zoux nyei yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mv gunv mbuo maaih haaix nyungc baac orqc, mbuo nyei zingh nyeic Tin-Hungh bun naaic, mbuo maaih nyungc nyei mbuo zuqc zaah daaih mbuo hiuv duqv. Liuz nor mbuo se daaih gorngv mbuo nzuonx seix, mbuo se daaih gorngv mbuo zoux ziangx dongh Tin-Hungh paaiv mbuo nyei gong. Maaih deix orqc, Tin-Hungh bun mbuo douc waac mienh. Faaux naaiv daaih souv jienv orqc, mbuo hiuv duqv zinh ndaangc yie mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh naaic, yie liemh yie mbuo ganh muoz-doic biauv zungv mingh nyanc hnaangx, weic zuqc nyaiv mingh ninh mbuo biauv nyanc hnaangx nor, buangh zuqc mienh nyaiv gormx fungc aqv. Buangh zuqc meih da'yietv jiex nzunc orqc, daaih mv haih nyanc hnaangx. Yie daaih zueiz jienv mv haih nyanc hnaangx, ndoqv jienv nqorngv hnangv mv nyanc hnaangx orqc. Liuz deix yie gorngv mbuox meih zinh ndaangc hnangv nor, mv baac weic zuqc yie buatc taux Tin-Hungh nyei waac, liuz hoqc linc gan longx Tin-Hungh, manc-manc manc-manc zoux jienv zoux guenx daaih, meih se daaih haih gorngv. Haaix nyungc baac faaux naaiv daaih gorngv waac fih hnangv nyei. Maaih deix nor faaux naaiv daaih nor gorngv haiz hnyouv zietc gorx, youz ndie hnamv duqv longx gorx, faaux jienv la'kuqv nzengc. Weic zuqc mbuo zuqc hoqc linc mbuo nyei sienx fim. Naaiv Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic orqc, mbuo zuqc sorngx mbuo nyei sienx fim. Tin-Hungh bun mbuo maaih zingh nyeic baaux nzung mbuo zuqc hoqc. Mv maaih haaix dauh faaux daaih da'yietv jiex nzunc haih orqc, ninh mbuo zuqc hoqc, ninh mbuo zuqc hoqc linc ninh mbuo sienx fim. Maaih leiz gorngv yie zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, se gorngv Tin-Hungh bun yie maaih naaiv zoux yie gengh zuqc zoux. Yie mv zoux naaic yie haiz mv haih haaix nor weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv fongv yie. Naaiv naaic hnangv nor, bun qangx mbuo longc Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic tengx mienh. Da'yietv Bide Sou 4 zaang 10 gorngv, dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic yaac oix zuqc longx, oix zuqc goux longx. Naaiv zoux haaix nyungc Bide hnangv nor gorngv, haaix dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic oix zuqc goux longx, meih hiuv duqv nyei. Zatv ndaanh nyei mienh, zaax piano mienh, zaax keyboard mienh naaic, ninh mbuo duqv zipv zingh nyeic daaih oc, ninh mbuo mv zaax lauh deix nor, ninh mbuo la'kuqv mv zaax mi'aqv. Baaux nzung nyei mienh yaac hnangv nor, haaix nyungc yaac daaih hnangv nor. Meih maaih haaix nyungc zingh nyeic meih mv zoux nor, meih mv goux longx nor, meih ndortv meih nyei zingh nyeic mi'aqv. Weic naaiv Bide ninh gorngv, dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic yaac oix zuqc goux longx. Haaix dauh zipv haaix nyungc zingh nyeic, oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Tin-Hungh mv zeiz bun meih maaih zingh nyeic daaih tengx mienh nyei. Yie mv zeiz gorngv Tin-Hungh bun yie maaih zingh nyeic daaih doqc Tin-Hungh nyei waac, hiuv duqv Tin-Hungh waac daaih yie ganh hiuv, yie ganh gaux mi'aqv, mv zeiz oc. Weic zuqc Tin-Hungh bun yie haih hiuv duqv Tin-Hungh waac nor, weic zuqc Tin-Hungh oix bun yie porv mengh Tin-Hungh waac daaih bun mienh zungv caux jienv hiuv duqv, bun mienh haih ei Tin-Hungh nyei waac, haih ei Tin-Hungh waac ziangh, haih ei Tin-Hungh waac zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mv zeiz gorngv haaix nyungc mbuo hiuv duqv longx naaic mbuo ganh duqv longx duqv, mv zeiz oc. Tin-Hungh bun zingh nyeic mbuo daaih naaic, se gorngv Tin-Hungh bun mbuo haih daux gaux oc, mbuo maaih hnyouv daux gaux weic mienh naaic, mv zeiz gorngv mbuo daux gaux weic mbuo ganh, weic mbuo ganh duqv mi'aqv oc, goux mbuo hmuangv doic, tengx mbuo hmuangv doic, mv zeiz oc. Tin-Hungh bun mbuo haih daux gaux weic mienh. Naaiv jienv gorngv Tin-Hungh bun mbuo haih maaih zingh ginx, bun mbuo maaih buangh zuqc naanc zingh. Tin-Hungh bun mbuo buangh zuqc naanc zingh hnangv Yopv nor, Tin-Hungh sueih mienv hoic Yopv, liuz bun Yopv haih gorngv taux ninh nyei zingh ginx. Bun mbuo ih zanc hoqc taux mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh naaic, mv maaih haaix dauh ndongc Yopv kouv. Mv baac Yopv ninh mv zoux dorngc Tin-Hungh, bun mbuo haih zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Yietc hnoi 10 dauh fu'jueiv yietc jauv daic, meih maaih nyungc ndortv nzengc, meih sin butv baengc huv. Mv baac meih corc mv zoux dorngc Tin-Hungh, meih gan longx Tin-Hungh nyei. Naaiv sienx fim nyei jauv oc. Tin-Hungh longc deix sic sinx ninh sienx fim. Tin-Hungh longc ziex nyungc sinx mbuo nyei sienx fim daaih bun mbuo haih zoux zorng-zengx, haih zoux zingh ginx weic mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Hnangv naaic mbuo gengh zuqc zoux oc. Mbuo mouz laanh mienh duqv nyei zingh nyeic naaic, hnangv yie gorngv, longx weic fu-sux Tin-Hungh, mv zeiz weic mbuo ganh. Fu-sux mienh ziouc bun mbuo haih ceng Tin-Hungh oc. Mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc naaic, mbuo mbuox mienh maah, haiz mbuo muangx liuz gorngv, hnangv yie gorngv nyei zaux mun. Mbuox mienh, ninh gorngv ninh mbuo zaux mun nyei, ninh hiuv duqv gorngv, o, mbuo haih juangc jienv diev, haih juangc jienv tengx daux gaux. Mbuo mv maaih zaux mun nyei mienh, yie mbuox liuz mbuo zaux mun, mbuo zungv jangx taux tengx yie daux gaux. Maaih deix nor tengx daux gaux, maaih deix mv jangx taux. Mv baac se gorngv mbuo zaux mun nor, haaix dauh gorngv taux ninh mbuo zaux mun naaic, yie hnangv norm deic-bung baac yie jangx taux ninh mbuo weic zuqc yie duqv jiex mueiz. Zinh ndaangc mienh gorngv daux gaux zaux mun nor, yie gorngv liuz yie jangx liuz daux gaux nzunc ninh mv jangx taux. Mv baac weic zuqc yie ganh duqv seix liuz mueiz oc, liuz yie gauh jangx taux mienh nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo mouz laanh mienh duqv nyei zingh nyeic naaic, mbuo zuqc longc fu-sux Tin-Hungh weic mbuo fu-sux mienh. Naaiv mbuo buatc taux oc, naaiv naaic mbuo ziangh nyei maengc nyei mouz deic zoux haaix nyungc Tin-Hungh corc bun mbuo maaih maengc ziangh yiem naaiv seix zaangc, bun mbuo haih fu-sux Tin-Hungh oc. Haih fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv hnangv nor, Giduc mienh nyei maengc naaic mbuo zuqc ginv fu-sux oc. Ginv fu-sux naaic benx fuqv gauh longx oc, oix mienh fu-sux mbuo. Baamh mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, baamh mienh dongh mv maaih Singx Lingh zoux gong yiem hnyouv mienh, mbuo oix mienh fu-sux mbuo. Oix mienh zoux haaix nyungc mbenc mbuo, mbuo buatc haaix mingh cing jaa yinh, mbuo oix mienh mbenc mbuo. Mbuo mv oix dorh mbenc mienh nyei mienh, mbuo mv oix fu-sux mienh. Mbuo oix mienh mingh jiu-baang, maaih deix mienh sienx Tin-Hungh mienh mingh taux norm jiu-baang hnangv nor tengx duqv yie, mienh hnangv nor fu-sux yie. Yiem mbuo nyei jiu-baang Cross Point naaiv, mbuo daaih taux naaiv nor mbuo zuqc naaic mbuo ganh. Mv zeiz gorngv mienh hnangv nor fu-sux yie, mienh hnangv nor tengx duqv yie, mv baac mbuo horpc zuqc naaic gaax, yie hnangv nor fu-sux Tin-Hungh, yie hnangv nor fu-sux jiu-baang mienh, naaic benx horpc nyei naaic, naaic benx dongh ei Ging-Sou nyei naaic. Mv zeiz gorngv mienh hnangv nor tengx duqv yie, hnangv nor fu-sux yie, mv baac yie hnangv nor fu-sux Tin-Hungh, yie hnangv nor fu-sux mienh yiem mbuo norm jiu-baang. Mbuo mv haih daaih zueiz jienv oc. Naaic maaih nyungc mbuo zoux nyei, se gorngv mbuo mv hiuv duqv haaix zoux oc. Mbuo buatc naaiv mbuo koi mbuo m'zing nqoi, mbuo mangc ga'nyiec ndui-ndui maaih ziex nyungc zoux. Mbuo maaih deix mv zuqc zoux gong wuov, mbuo lunx nyei maaih qaqv deix oc. Mbuo yiem biauv deix mbuo buatc maiv ziex nyungc, mbuo taux naaiv daaih mbuo zoux naaic ziex nyungc oc. Mbuo gingx mbuo haih fioux, biouv mbuo haih nzaaux, maiv ziex nyungc mbuo haih zoux dongh mbuo haih doqc diuh nyungc, diuh nyungc haih zoux, haih maaih nyungc gong zoux nyei. Ko^lo^si Sou mbuo buatc taux oc, Ko^lo^si Sou 3 zaang 24 gorngv, meih mbuo hiuv duqv meih mbuo oix zuqc nzipc Tin-Hungh nyei mienh siou nyei jaa-dingh oix zoux nyei, weic zuqc meih mbuo fu-sux wuov dauh Ziouv se Giduc. Ninh gorngv, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo zoux haaix nyungc bietv nyaanh fai zoux haaix nyungc lorz gong baac, se gorngv mbuo zoux dengv Yesu mbuox zoux weic bun Tin-Hungh nyei mbuox haih duqv njang-laangc, mbuo zoux nyei se weic mbuo fu-sux Tin-Hungh. Mbuo duqv zoux gong yiem mbuo dorngx naaic, mv duqv hnamv jienv gorngv, o, mbuo duqv norm dorngx gong zoux daaih liuz naaic weic mbuo ganh duqv nyaanh oc, duqv nyaanh hlaax. Mv zeiz oc. Weic mbuo Tin-Hungh lengc jeiv bun mbuo yiem norm dorngx fu-sux ninh. Mbuo zoux dang zoux nzauv yiem norm dorngx weic zuqc norm dorngx naaic hmuangx haic nyei dorngx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo duqv zoux gong yiem norm dorngx naaic, mbuo horpc zuqc gauh fatv zoux njang zoux dang nyei naaic. Hnangv nor nor, Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei gong yiem norm dorngx naaic, horpc mbuo nyei mouz deic. Mbuo ziangh ei mbuo nyei mouz deic, Tin-Hungh bun nyei mouz deic aqv. Naaic gengh jienv gorngv bun mbuo oc, fu-sux Tin-Hungh caux fu-sux sienx Ziouv nyei mienh naaic, bun qangx mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo fu-sux Tin-Hungh, fu-sux mienh yiem mbuo jiu-baang naaic, bun qangx mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc. Nda'hnangv mbuo baaux nzung nyei mienh oc, Zinh ndaangc nor mbuo souv jienv nza'hmien mbuo zungv maiv doic gorngv fai ih zanc mbuo buatc Tin-Hungh zoux gong, mbuo mv haih gorngv naaic yie haih baaux, mv baac Tin-Hungh bun qaqv yie haih zoux hnangv. Naaic mbuo haih bun qangx mienh buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc, Tin-Hungh zoux nyei gong tong taux mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih hiuv duqv orqc mbuo nyei zingh nyeic. Corc mbuo mv hiuv duqv mbuo maaih haaix nyungc zingh nyeic haih fu-sux Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh bun mbuo haaix nyungc maaih zingh nyeic. Baulo mbuox Gaa^laa^tie jiu-baang ninh gorngv mbuo zuqc laanh fu-sux laanh. Yiem Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 13 yiemc, fu-sux nyei jauv naaic se mv zuqc saauv. Mv zuqc saauv taux, mv zuqc funx taux, mv zuqc mienh paaiv mbuo. Mbuo haih fu-sux naaic benx buonv-buonc orqc, laanh laanh mienh naaic benx mbuo ganh nyei maengc weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic mbuo buatc taux mbuo mv haih fu-sux norm-norm jiu-baang. Mbuo mv haih fu-sux buonv-buonc mienh yiem mbuo nyei jiu-baang. Mbuo mv haih fu-sux nzengc laanh laanh mienh yiem mbuo jiu-baang. Mv baac mbuo haih jiez gorn fu-sux yiem mbuo ganh nyei buonv-deic maengc, yiem mbuo buonv-deic biauv zong, liuz aengx tong taux mbuo jiu-baang, liuz se aengx mingh hiaangx jienv mingh taux ganh norm jiu-baang. Mbuo haih fu-sux hnangv nor. Mouz laanh mienh orqc, oix zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh, hoqc linc zuotc Yesu nyei fiem-fingx. Fu-sux naaic benx fiem-fingx dongh mbuo zuotc Yesu nyungc orqc. Yesu gorngv yiem Matv^tai Sou 20 zaang 28 ninh gorngv, Hnangv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yie maiv zeiz daaih oix mienh fu-sux yie. Yie daaih weic fu-sux mienh yaac siev yie ganh nyei maengc zuoqc mienh camv nzuonx. Yesu zoux mbuo nyei domh nyungc zeiv gorngv taux fu-sux oc. Zeix mbuo daaih dauh Ziouv tengx ninh sai-gorx mbuo nzaaux zaux. Hnamv duqv zaaic nyei aqv. Mv daan gorngv nzaaux zaux hnangv, mbuo laaic duqv gorngv, Ov, ninh tengx ninh sai-gorx mbuo nzaaux zaux fu-sux ninh sai-gorx mbuo oc. Mv baac ninh ding yiem wuov zinh nzaangc jaax daic weic zuiz-mienh, weic ninh zeix daaih nyei mienh. Fu-sux naaic nyungc zeiv. Se gorngv Yesu haih hnangv nor zoux nor, mv maaih nyungc gong naaic bun mbuo taux sienx Tin-Hungh mienh naaic haih aiv nyei gong oc. Mv maaih nyungc gong oc haih aiv bun taux mbuo. Nyungc-nyungc gong naaic mbuo zoux weic fu-sux Tin-Hungh. Naaiv gengh jienv gorngv, naaiv lengc jeiv nyei oc, mbuo nyei zingh nyeic naaic mv fih hnangv. Mbuo maaih nyei qaqv yaac mv fih hnangv, mbuo nyei hnyangx-jeiv yaac mv fih hnangv oc. Maaih deix gox, maaih deix lunx, maaih deix maaih ziex nyungc zingh nyeic, maaih deix maaih ziex nyungc cong-mengh, mv fih hnangv oc. Lengc jeiv nyei bun Tin-Hungh, lengc jeiv bun mbuo daaih. Mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo nyei hnyangx-jeiv, mbuo nyei hiuv duqv nyei jauv, mbuo nyei Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Mbuo haih daux gaux mienh tengx daux gaux. Mbuo haih mingh mangc mienh butv-baengc mienh, mbuo mingh mangc butv-baengc mienh. Mbuo haih mingh mbuox mienh taux kuv fienx, mingh mbuox mienh. Mbuo haih zoux zorng-zengx, mbuo haih zoux zingh ginx, mbuo haih mingh mangc ndortv naanc mienv, mbuo haih cuotv fim tengx mienv, mbuo haih zouv donx hnaangx weic mienv. Mv gunv mbuo haih zoux haaix nyungc baac oc, Tin-Hungh liouc ninh nyei fuqv bun taux mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo zuqc longc weic Tin-Hungh. Maaih nyungc mbuo haih zoux nyei. Mbuo mv duqv guangc mbuo nyei maengc nyei aqv. Hnangv yie gorngv, diemv-diemv qiex jaaix gorx cuotv liuz janx gorngv mbuo maaih baengc, mbuo ziangh duqv yietc hlaax nyieqc. Nor mbuo daaih se gorngv oc, maaih buonv sou ninh doqc oc, mv buonv sou ninh naaic gorngv naaic ganh nyei waac nor. Naaic ganh nyei waac mv buonv sou naaic, naaic taux nuqv taux mbuo ganh gengh hiev gorqv. Ninh gorngv, Douz zieqc meih biauv, meih nyei hmuangv doic biaux cuotv mi'aqv. Meih haih tiux bieqc biauv mingh zorqv yietc nyungc cuotv, meih zorqv haaix nyungc? Meih zorqv haaix nyungc nor, ninh mbuo mangc gaax meih nyei hnyouv naaic, meih nyei hnyouv hanc haaix nyungc. Ninh gorngv daaih gauh, se gorngv ih hnoi jiex sai gorngv meih maaih baengc, ih hnoi meih daic aqv, meih gorngv haaix nyungc mbuox meih auv, meih nqox, meih fu'jueiv, meih hmuangv doic? Haaix nyungc jaaix haaix nyungc jienv? Se gorngv meih hiuv duqv hnangv nor nor, ih hnoi meih gorngv aqv, meih mv zuqc ndie-sai gorngv mbuox meih daic. M'buonv sou hnangv nor, liuz doqc camv naaic ziex joux waac nyei, camv gorngv naaic jienv mingh naaic jienv mingh lorqc. Liuz naaic camv gorngv m'buonv sou naaic heuc naaic nyei waac nyei. Liuz ninh mbuo benx scenario, benx daaih benx bun mbuo hnamv taux liuz bun mbuo jangx taux, se gorngv mbuo se gorngv hnangv nor nor mbuo zungv yienc aqv. Maaih ziex dauh mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Se gorngv ih hnoi meih maaih qiex maaih qangx meih haih fu-sux nyei, meih hnangv nor fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh liouh jienv meih yiem naaiv baamh gen, yie gorngv mbuox meih, Tin-Hungh liouh jienv yiem naaiv baamh gen weic maaih nyungc gong meih zoux mv gaengh ziangx, meih oix zuqc zoux. Meih daic mienh gorngv meih zoux ziangx gong, meih gengh zuqc zoux ziangx nyungc gong, mv zeiz mienh gorngv gorngv hnangv. Hnangv nor meih hnamv daaih haaix nyungc meih haih zoux? Yie gorngv mbuox mbuo maah, mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh, haaix nyungc zingh ginx yiem mbuo maengc naaic, mbuo haih gorngv orn duqv mienh nyei. Mienh buangh zuqc naaic, mv daan yiem naaiv deic-bung, yiem ziex norm deic-bung ih zanc mbuo maaih jaa-sic tengx duqv nyei. Da'faam nyungc orqc, nqa'haav laai nyungc, mouz laanh sienx Yesu nyei mienh oix zuqc ginv fu-sux. Fu-sux naaic mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz Yesu mbuo ziouc fu-sux. Fu-sux naaic oix zuqc benx ginv. Mbuo mouz laanh mienh haih ginv gorngv orqc, mbuo oix fu-sux haaix dauh, oix fu-sux haaix nyungc, mbuo oix longc mbuo nyei ziangh hoc zoux haaix nyungc, oix longc mbuo ziangh maengc zoux haaix nyungc. Yiem Yo^su^waa Sou 24 zaang 15 yiemc naaiv, Yo^su^waa orqc, ninh taux nzei setv mueiz, I^saa^laa^en Mienh Tin-Hungh njoux ninh mbuo cuotv daaih. Yo^su^waa gorngv mbuox ninh, se gorngv meih mbuo maiv buangv hnyouv fu-sux Ziouv, ih hnoi mbuo oix zuqc ginv meih mbuo oix fu-sux haaix dauh. Mv baac yie ganh caux yie nyei biauv zong naaiv, yie mbuo fu-sux Ziouv. Naaiv Yo^su^waa yietc buonc mienh oc. Mbuo jangx jienv Yo^su^waa naaic benx yietc dauh i dauh dongh mv zuqc daic, dongh yiem wuov deic-bung-huaang mv zuqc daic weic zuqc ninh muangx Tin-Hungh waac oc. Taux setv mueiz gox baan mienh daic nzengc aqv, dorh jienv ninh mbuo lunx baan cuotv taux naaiv daaih. Ninh gorngv mbuox deix lunx baan mienh oc, ih hnoi mbuo zuqc ginv, mbuo fu-sux haaix dauh? Se gorngv mbuo oix fu-sux, mbuo zuqc ginv oc, mbuo fu-sux dauh. Mv baac ninh ganh nor, ninh ginv fu-sux oc, caux jienv ninh hmuangv doic ginv fu-sux Tin-Hungh. Mv baac zoux haaix nyungc Yo^su^waa ginv fu-sux Tin-Hungh, zoux haaix nyungc ninh mbuox I^saa^laa^en Mienh oix zuqc ginv oc. Ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv fu-sux Tin-Hungh naaic horpc zuqc gorx, horpc zuqc hungh hec gorx bun ninh mbuo ginv weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh zeix ninh mbuo, zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih, dorh ninh mbuo cuotv yiem wuov deic-bung-huaang oc. Mv baac ninh mbuo mv buangv hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Ninh mbuo corc oix zaangc zienh, ninh mbuo oix mingh baamz zuiz, weic zuqc ninh mbuo diex maac baamz zuiz yiem wuov deic-bung-huaang, daic nzengc yiem wuov deic-bung-huaang. Mv baac ninh mbuo fu'jueiv taux naaiv Kaa^naa^an Deic-Bung duqv longx nyei dorngx, ninh corc mv buangv hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Baamh mienh naaic, mbuo haih ginv fu-sux zienh fai haih ginv fu-sux Ziouv, haih ginv fu-sux zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv fai haih ginv fu-sux zeix daaih nyei ga'naaiv. Yiem baamh gen naaiv, mbuo buatc yiem baamh gen mbuo baamh mienh ginv naaic, mbuo haih fu-sux ziex nyungc. Haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix bun mbuo, mbuo jangx jienv oc, fu-sux naaic bun cing gorngv Yesu jaaix, Yesu jienv bun mbuo. Yiem mbuo nyei maengc naaiv oc, maaih camv nyei, ninh mbuo zoux naaic mv zeiz dorngc mv baac ninh mbuo fu-sux dorngc. Gorngv taux naaiv nyungc-nyungc zeiv oc, gong oc. Gong naaic mbuo horpc zuqc zoux nyei, mouz laanh mienh horpc zuqc zoux. Mv baac zorqv mbuo fu-sux dorngc zoux gong jauv naaic hnangv nor, weic zuqc gong gauh jienv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv duqv nyei, yiem naaiv jiu-baang mbuo hiuv duqv nyei, meih ninh taux 12 hlaax maiv gong zoux oc. Maaih ninh janx-doic, ninh gorngv ninh biaux cuotv ganh norm mungv lorz gong zoux. Maaih deix ninh gorngv ninh suiv mingh ganh norm dorngx go dorngx zoux gong lorz dieh norm dorngx. Ziex nyungc nyei oc, ziex nyungc ziex nyungc nyei, maaih ziex nyungc sic. Taux meih nyei maengc oc, mv baac maaih ziex norm dorngx oix zuqc ginv, oix zuqc zoux. Liuz maaih norm nor yie ndiev maengx oc, yie naaiv mingh nor aav lamh 1 mong nyei ziangh hoc. Yietc hnoi niouv yietc hnoi mingh nor gengh aqc nyei oc, mingh yietc dimv nzuonx mingh yietc norm ziangh hoc, nzuonx yietc norm ziangh hoc naaic gengh aqc nyei. Hnangv nor nor taux mbuo buoqc zaangc nyei hnoi Wednesday night ninh yaac mv haih daaih doqc Ging-Sou, yaac mv haih daaih zaax nzung aqv, weic zuqc ninh nzuonx hingh. Mv baac norm dorngx gong nor, ninh bun daaih dongh ninh zoux nyei gong, daaih dongh norm huox, ninh bun fih hnangv nyei. Meih mingh zoux naaic nor, ninh bun fih hnangv nyei, mv baac mv haih daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, mv haih daaih hoqc nzung, mv haih daaih taux mbuo zaax nzung aqv. Yie mbuo gorngv naaic mv haih benx yie mbuo ginv oc, weic zuqc meih guangc i dimv, i norm ziangh hoc meih nyei maengc yietc norm hnoi. Hnangv nor meih zoux biei hnoi meih guangc hietc norm ziangh hoc meih nyei maengc, meih yaac mv duqv buoqc zaangc, yaac mv duqv zaax nzung nyei naaiv. Naaic mv benx yie mbuo ginv nyei. Hnangv nor yiem naaiv mungv oc, hnangv nor gorngv hnangv nor yiem naaiv mungv maaih nyei, mv baac zoqc yietc gouv biei gouv nyei gong meih zoux nyei fai? Mbuo nor mbuo hnangv zoux. Yiem naaiv mungv yietc gouv biei gouv mbuo meih gauh zoqc, mv baac yiem ndiev mingh nor meih mv duqv buoqc zaangc Tin-Hungh, mv baac ninh bun meih gauh camv yietc gouv biei gouv nyei nyaanh, mbuo mingh naaic zoux fai? Yie mbuo gorngv weic zuqc haih duqv buoqc zaangc Tin-Hungh, haih tengx jiu-baang mienh fu-sux Tin-Hungh, haih bun jiu-baang mienh hoqc siang-nzung, hnangv nor mbuo zuqc yiem naaiv zoux. Naaic benx nyungc ginv naaic, yie gorngv taux gorngv mbuo haih ginv fu-sux Tin-Hungh naaic. Hnangv naaic gorngv, zaax nzung naaic, mienh oix daaih hoqc daaih hoqc, mv daaih yie mv daaih, yie mv baac mv mingh zaax duqv mi'aqv oc. Hnangv nor mbuo ninh mv ginv fu-sux aqv. Hnangv nor mbuo fu-sux deix hnangv nor. Naaic benx nyungc ninh ginv nyei, yie dorh daaih zoux nyungc zeiv, yie mv gorngv mbuox ninh, yie dorh naaic gorngv oc. Mv baac mbuo mouz laanh mienh fu-sux Tin-Hungh naaic mbuo zuqc ginv nyei, hnangv Yo^su^waa nor ginv. Fu-sux Tin-Hungh naaic mv zeiz mbienc, mv zeiz kungx, mv zeiz hungh hec. Zien fu-sux naaic zuqc benx siev oc, zuqc maaih nyungc siev nyei. Se gorngv mbuo mv siev, mbuo mv njiec buonv naaic mv zeiz zien zien fu-sux. Mbuo fu-sux mienh, fu-sux haaix nyungc baac meih mingh zouv hnaangx weic fu-sux mienh, meih zuqc njiec buonv, zuqc siev meih ziangh hoc, mv zeiz benx fu-sux. Fu-sux Tin-Hungh naaic mv zeiz hungh hec. Fu-sux mienh naaic mv zeiz hungh hec weic zuqc haaix nyungc? Fu-sux Tin-Hungh naaic mv zeiz hungh hec weic zuqc mbuo fu-sux Tin-Hungh naaic mbuo fu-sux mienh. Fu-sux mienh naaic gengh mv zeiz hungh hec. Fu-sux Ziouv naaic gengh aqc weic zuqc haaix nyungc? Weic fu-sux Ziouv naaic mbuo fu-sux mienh. Fu-sux naaic mbuo zuqc njiec buonv, mbuo daaih duqv siou-seng. Mbuo mv njiec buonv haaix nyungc naaic mbuo haih duqv siou-seng? Haih duqv siou haaix nyungc, haih duqv zingh nyeic haaix nyungc nzuonx oc? Haaix nyungc baac mbuo mv njiec buonv yiem mbuo zoux nyei naaic, yaac mv jaaix bun mbuo lorqc. Se gorngv mbuo ginv sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo ginv sienx Yesu, mbuo sienx Yesu oc, mbuo zuqc ginv benx fu-sux nyei mienh. Se gorngv Yesu ginv fu-sux baamh mienh, mbuo hnangv haaix nor haih ginv gauh zoqc ninh? Naaiv naaic hnangv nor nyei, zeix mbuo daaih dauh Ziouv, ninh gorngv ninh ginv fu-sux yie daaih naaiv, mv zeiz gorngv oix baamh mienh fu-sux yie. Yie mv zeiz oix mienh nzaaux nyei zaux, mv baac yie tengx mienh nzaaux zaux. Yie mv zeiz mienh daic weic yie, yie daic weic mienh. Hnangv naaic mbuo hnangv naaic ginv gauh zoqc naaic oc. Yie doqc taux naaiv, yie gorngv mbuox mbuo, yie hoqc taux naaiv hoc dauh yie piatv camv gorx, piatv go gorx gorngv taux fu-sux nyei jauv. Yie hnamv taux nyei ziangh hoc zoqc jienv njiec oc, nyei qiex nangv jienv mingh. Yie oix longc ziangh hoc daaih doqc yietc buonv Ging-Sou, porv mengh nzengc buonv-buonv Ging-Sou, heuc commentary oc. Yie mauv ga'naaic, oix zoux ga'naaic, mv baac qangx ziangh hoc zoqc jienv mingh, zoqc jienv mingh. Oc, weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo nyei maengc naaiv se gorngv ih hnoi mbuo nzuonx seix oc, Mbuo gengh maaih haaix nyungc nzipc liouh dongh mienh jangx taux nyei? Cuotv liuz mbuo zoux weic Tin-Hungh naaic nduqc nyungc hnangv. Nyungc-nyungc meih zoux weic meih ganh naaic, meih nzuonx seix daaih ziangx mi'aqv. Cuotv liuz meih weic Tin-Hungh nduqc nyungc hnangv, haih yietc liuz yiem. Weic zuqc meih weic Tin-Hungh, Tin-Hungh yietc liuz yiem, naaic daaih yietc liuz yiem. Ko^lo^si Sou 3 zaang 23 yiemc ninh gorngv, maiv gunv zoux haaix nyungc, oix zuqc buangv hnyouv zoux hnangv zoux weic Tin-Hungh, maiv zeiz zoux weic mienh. Mv yiemc Ging-Sou naaiv mbuo mouz laanh mienh zuqc jangx oc. Fu-sux Tin-Hungh naaic mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac, mbuo zoux weic Tin-Hungh, mv zeiz weic mienh. Mbuo dorh nzung mienh mv zeiz weic jiu-baang mienh, mbuo zoux weic Tin-Hungh. Mbuo douc Tin-Hungh nyei waac mienh mv zeiz weic jiu-baang mienh, weic Tin-Hungh. Mbuo puotv ndau mienh mv zeiz weic jiu-baang, mbuo weic Tin-Hungh. Mbuo nzaaux la'fapv mienh mv zeiz weic jiu-baang, mbuo weic Tin-Hungh. Zeiz lorqc, mbuo zoux daaih tengx jiu-baang mienh, mv baac mbuo zoux nyei gorn-ndoqv naaic weic Tin-Hungh. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc, oix zuqc buangv hnyouv zoux weic Tin-Hungh, mv zeiz weic mienh. Hnangv nor mbuo gengh haih buangv hnyouv nyei zoux. Mv gunv mbuo fu-sux mienh, mv baac weic Tin-Hungh mbuo zoux. Mbuo fu-sux mienh mv baac weic Tin-Hungh mbuo se zoux naaic. Naaiv hnangv nor mbuo naaic gaax ganh oc, yie fu-sux. Mbuo i hmuangv mbuo, yie fu-sux meih fai? Auv-nqox naaic, mbuo zoux auv zoux nqox mienh naaic, yie fu-sux meih fai? Mbuo naaic gaax mbuo nyei fu'jueiv oc, mbuo hmuangv doic, yie fu-sux meih fai? Orv, yie zoux domh mienh oc, mbuo oix zuqc mienh fu-sux mbuo. Fai gorngv mbuo laanh fu-sux laanh nyei fai? Yiem jiu-baang nor, mbuo daaih taux naaiv mbuo gorngv, Ov, naaic daaih maaih mienh zoux Tin-Hungh gong nyei. Mv zeiz lorqc, mbuo oix zuqc maaih mbuo gong zoux. Mouz laanh mienh oix zuqc maaih nyungc gong zoux yiem naaiv jiu-baang naaic oc. Mbuo zuqc hiuv duqv mbuo zoux nyei gong. Ginv fu-sux Tin-Hungh caux mienh yienc fu-sux mienh nyei maengc oc. Yienc mbuo fu-sux mienh nyei maengc, bun cing gorngv mbuo nyei maengc naaic mv zeiz ziangh weic ganh. Mbuo nyei maengc mv zeiz ziangh weic ganh, mbuo ziangh weic Tin-Hungh oc. Ginv fu-sux naaic yienc mbuo ganh nyei maengc hnangv nor. Mv gunv gorngv yie mv haih yienc lungh ndiev, mv baac mbuo haih yienc mbuo ganh nyei maengc, yienc dongh mbuo fu-sux ga'hlen nyei mienh. Fu-sux naaic bun qangx mbuo zoux gong hnangv yietc norm sin oc. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo yietc norm sin mbuo maaih buoz, maaih zaux, maaih m'nqorngv, maaih ziex nyungc oc, juangc jienv gong zoux jiu-baang naaic hnangv nor. Mbuo fu-sux naaic, se gorngv haaix dauh mienh yiem mbuo jiu-baang mv zoux nyungc weic Tin-Hungh oc, mbuo hnangv yietc norm sin maaih nyungc mbuo mv zoux. Mbuo mv zoux sin nyei gong nor, zaih dangh nziouv zanc hoic ziangx sin. Maaih nyungc hnangv nor, mbuo zuqc maaih nyungc mbuo zoux nyei. Naaiv gengh jienv nyei oc, yietc nyungc sin naaic maaih gorqv-mienh nyei gong zoux. Yiem jiu-baang naaiv mouz laanh mienh oix zuqc maaih ninh mbuo ganh nyei gong zoux. Mbuo mv hiuv duqv mbuo zuqc zoux haaix nyungc gong oc, mbuo mangc gaax Tin-Hungh bun haaix nyungc zingh nyeic mbuo. Tin-Hungh bun haaix nyungc zingh nyeic mbuo, mbuo longc nyungc zingh nyeic daaih zoux weic mienh. Mv zuqc mienh heuc mbuo mangc taux duqv mi'aqv oc. Naaiv naaic gengh jienv gorngv Tin-Hungh paaiv mbuo naaic, mbuo hiuv duqv nyei. Yie mv zuqc gorngv mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh paaiv haaix nyungc mbuo, mbuo maaih haaix nyungc zingh nyeic mbuo hiuv duqv nyei. Tin-Hungh paaiv mbuo nyei gong naaic mbuo hiuv duqv nyei oc. Tin-Hungh paaiv mbuo zunh kuv fienx, mouz laanh mienh nyei gong. Tin-Hungh heuc mbuo daux gaux, maiv dingh liouh daux gaux, mouz laanh mienh nyei gong. Tin-Hungh heuc mbuo fu-sux, mouz laanh mienh nyei gong. Baulo, mbuo fu-sux Tin-Hungh oix zuqc longc cing-nzengc nyei hnyouv. Baulo ninh gorngv ninh longc cing-nzengc hnyouv fu-sux. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou 1 zaang 3 yiemc gorngv, Yie laengz zingh Tin-Hungh, dongh yie hnangv yie nyei ong-taaix mbuo wuov nor longc cing-nzengc nyei hnyouv fu-sux wuov dauh. Baulo ninh gorngv ninh mbuo ong-taaix ngaeqv longc cing-nzengc hnyouv fu-sux. Yie yaac longc cing-nzengc hnyouv fu-sux. Mbuo ni oc, mbuo gengh longc nzengc hnyouv fu-sux fai? Longc cing-nzengc hnyouv fu-sux fai oc? Baulo longc hnyouv zunh Ziouv nyei kuv fienx oc. Yiem Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 20 yiemc gorngv, Ti^mo^tai nyei hnyouv meih mbuo hiuv nyei. Ninh caux yie zunh kuv fienx hnangv i dorn-diex juangc gong zoux. Maaih leiz gorngv Ti^mo^tai yaac zunh hnangv yie nor zunh, zunh ei jienv Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Baulo ninh hnangv nor longc cing-nzengc hnyouv zoux, ninh longc nzengc hnyouv zunh kuv fienx, buangv hnyouv buangv eix, njang hmien njang mueic fu-sux oc. E^fe^so Sou 6 zaang 7 yiemc gorngv, Zoux gong oix zuqc njang hmien njang mueic nyei zoux, hnangv tengx Ziouv zoux nor, maiv zeiz tengx baamh mienh. Naaiv baamh gen nyei gong yaac zuqc hnangv nor, Tin-Hungh nyei gong yaac zuqc hnangv nor. Haaix nyungc gong baac se gorngv mbuo zoux nyei weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, bun mienh buatc nqauh-nqaengc oc, naaic mbuo fu-sux. Naaiv naaic hnangv nor nyei, naaiv mbuo hnangv nor zuqc gorngv Tin-Hungh gong oc. Haaix nyungc gong baac naaic mv maaih gorngv Tin-Hungh nyei gong, mv zeiz Tin-Hungh gong nyei. Mienh yiem naaiv douc Tin-Hungh nyei waac yaac Tin-Hungh nyei gong. Mbuo yiem wuov huox zoux gong yaac benx Tin-Hungh gong. Mbuo yiem wuov fioux dorngx yaac benx Tin-Hungh gong. Se gorngv mbuo zoux weic Tin-Hungh, naaic daaih benx Tin-Hungh nyei gong nzengc. Mv maaih haaix nyungc gorngv mv nyungc naaiv lengc jeiv Tin-Hungh nyei gong. Naaiv naaic mbuo lengc jeiv baaux nzung ceng Tin-Hungh yiem naaiv. Ninh mbuo longc ninh mbuo nzuih ceng Tin-Hungh. Meih longc meih nzuih gorngv waac mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv, meih yaac zoux Tin-Hungh gong fih hnangv nyei. Weic naaiv oc, setv mueiz yie gorngv mbuox mbuo, hoqc linc gan longx Tin-Hungh weic fu-sux nyei mienh oix zuqc mangc dingc Yesu. Hipv^lu Sou 12 zaang 2 gorngv, mbuo zuqc mangc dingc Yesu. Yesu zoux nyei nyungc zeiv mbuo zuqc zuotc Yesu, weic zuqc mbuo oix zuangv Yesu. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic mbuo zuangv Yesu nyei nyungc zoux. Mbuo mv haih zoux dongh Yesu zoux nyei, weic zuqc ninh doz benx da'baamh mienh oc. Mv baac mbuo haih zoux, haih zuotc ninh zoux nyei nyungc zoux. Ninh hnamv mienh, ninh korv-lienh mienh, ninh zoux nyei sic fu-sux mienh. Yietc zungv naaic mbuo buatc taux oc. Naaiv gengh jienv gorngv nyei, mangc ninh zoux nyei nyungc zeiv, mbuo zuotc jienv ninh zoux nyei nyungc zeiv, mangc ninh tengx nyei qaqv oc, mbuo buatc taux maaih Tin-Hungh tengx qaqv mbuo, mbuo mangc ninh nyei zingh nyeic, mbuo buatc taux ninh zoux nyei, ninh gorngv, hieh juv zungv maaih kuotv, norqc zungv maaih lauz, yie baamh mienh dorn zungv maaih nyungc. Siev nyei maengc hnangv nor. Buoqc zaangc caux fu-sux naaic hnangv yietc sung buoz. Yie gorngv nor, jiex daaih norm buoqc zaangc, mbuo hoqc taux buoqc zaangc. Buoqc zaangc caux fu-sux naaic benx yietc jieqv buoz. Oix zuqc dongh dangh zoux gong oc. Mbuo mv haih fu-sux, mv fu-sux Tin-Hungh liuz buoqc zaangc mv haih. Mbuo mv haih gorngv mbuo buoqc zaangc mienh mv fu-sux Tin-Hungh naaic mv haih. Hnangv dorh Ziouv nyei waac oc, daaih yungz mbuo lingh wuonh caux mbuo muangx Ziouv nyei waac caux mbuo daux gaux oc, daaih dongh yietc sung buoz. Naaiv nor, naaiv naaic mbuo buatc oc, corc mbuo hoqc nor mbuo horpc zuqc, yiem naaiv nyei mienh mbuo hoqc naaic mbuo horpc zuqc m'zing mbuo buatc zieqv duqv naaic. O, yie dorh Ziouv nyei waac daaih yungz lingh wuonh naaic hnangv yietc jieqv buoz nor, liuz Ziouv caux yie gorngv waac, yie caux Ziouv gorngv waac hnangv daux gaux nor, benx yietc sung buoz hnangv nor. Mbuo horpc zuqc hnangv nor haih connect naaic, haih buatc hnangv nor mbuo hoqc taux. Liuz mbuo yaac haih buatc gorngv, o, mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh longc hnyouv longc zien leiz buoqc zaangc hnangv buoz guai nor, ih zanc mbuo fu-sux Tin-Hungh hnangv buoz kuang nor, yaac benx yietc sung buoz naaic, haih connect hnangv nor oc. Haih hnangv nor zoux bun mbuo mangc taux fih hnangv nyei. Mbuo buoqc zaangc naaic benx fu-sux, fu-sux naaic biux mengh taux yiem mbuo buoqc zaangc nyei. Mbuo muangx longx naaic hnangv nor oc. Hnangv dorh Ziouv nyei waac daaih yungz mbuo lingh wuonh hnangv nor, daux gaux hnangv nor, buoqc zaangc naaic benx qaqv fu-sux. Mbuo buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaic benx qaqv bun mbuo haih fu-sux. Zorqv mbuo mv buoqc zaangc Tin-Hungh naaic mbuo mv haih fu-sux. Mv baac mbuo fu-sux naaic biux mengh yiem mbuo buoqc zaangc nyei. Naaiv gengh jienv nyei, hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mienh oix zuqc, mbuo oix zuqc ziangh doix-dangc, mv deix i nyungc naaiv zuqc doix-dangc oc. Buoqc zaangc, fu-sux, mbuo jangx jienv oc. Buoqc zaangc benx qaqv fu-sux, fu-sux biux mengh yiem buoqc zaangc nyei. Tin-Hungh oix mbuo fu-sux, ninh ceix fuqv bun mbuo haih fu-sux. Naaic gaax ganh oc, ih hnoi yie maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh nyei fai? Meih ginv fu-sux Tin-Hungh nyei fai? Yiem meih ganh nyei hnyouv oc, meih ganh nyei maengc, meih hiuv duqv nyei, meih fu-sux Tin-Hungh, mv fu-sux Tin-Hungh. Yie daux gaux weic Cross Point oc. Hnoi yie mbenc taux naaiv liuz, yie doqc taux naaiv deix jauv, yie yietc nyungc yie daux gaux weic mbuo Cross Point jiu-baang. Yie gorngv bun mbuo haih zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Sorng mbuo zuotc Yesu nyei nyungc zoux nor, mienh mv zuqc gorngv nzuih, mv zuqc gorngv, mv baac mienh haiz taux aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Buatc Yesu zoux nyei gong, mbuo maaih hnyouv zoux nouh nyei juoqc setv, bun mbuo haih hoqc linc gan longx Tin-Hungh yiem mbuo fu-sux nyei jauv. Mbuo gorngv, Ei, mv zuqc zuov meih tengx yie nzaaux zaux lorqc, yie tengx meih nzaaux zaux maah. Hnangv nor zoux oc. Mbuo buatc nyei, mv zeiz hnangv sai-gorx mbuo zueiz jienv haaix dauh gorngv, Yie mv tengx meih nzaaux. Ga'sie jai yie kov nzaeng naaic gorngv haaix dauh zoux gauh hlo. Yesu jiez gorn daaih tengx ninh mbuo nzaaux zaux, bun mbuo fu-sux oc. Fu-sux yaac fu-sux duqv zuqc, mv dungx fu-sux dorngc oc. Oix zuqc buangv hnyouv buangv eix fu-sux Tin-Hungh. Hnangv Yo^su^waa gorngv nor, Yo^su^waa heuc I^saa^laa^en Mienh, mbuo ginv. Yie heuc Cross Point jiu-baang mienh, mbuo haih ginv. Mbuo haih ginv oc, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih, ninh mbuo zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo mv dungx ginv oc, fu-sux ziex nyungc Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv. Ginv fu-sux zeix daaih wuov dauh Ziouv. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo buatc lorqc, maaih mienh camv gorngv ginv fu-sux zeix daaih nyei ga'naaiv. Mv baac mbuo zuqc ginv fu-sux zeix daaih wuov dauh Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Doix-doic mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo maaih qangx ginv, yaac maaih ziangh hoc ginv, yaac maaih ninh mbuo maaih maengc nyei ziangh hoc ninh mbuo haih ginv nyei oc. Se gorngv mbuo ginv fu-sux Tin-Hungh caux Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo buatc ninh mbuo maengc ganh nyungc nyei. Ninh mbuo maengc goiv yienc nyei maengc, loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei maengc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Naaiv naaiv mbuo naaic gaax, mbuo buangv hnyouv fu-sux nyei fai? Yie sienx gorngv dorh nzung nyei mienh ninh mbuo buangv hnyouv gorx baaux. Horpc zuqc douc Tin-Hungh waac mienh buangv hnyouv gorx douc. Mbuo daaih zueiz jienv muangx douc nyei mienh horpc zuqc buangv hnyouv gorx daaih muangx. Weic zuqc haaix nyungc oc? Naaiv naaic mbuo fu-sux nyei. Fu-sux naaic hnangv nor, weic mbuo hnangv nor zoux nor, bun Tin-Hungh gauh nqaengc, bun mienh buatc gauh nqaengc. Mbuo oix zuqc ginv fu-sux, yaac tov Tin-Hungh koi nqoi mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo mv fu-sux nyei mienh nor, naaiv yietc nyungc nyei daux gaux hnangv nor. Se gorngv mbuo yiem mbuo nyei maengc mbuo mv zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh oc, mbuo goiv yiem goiv ziangh, mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih, mv lauh mbuo duqv mingh tin-dorngh loh, zuov jienv mbuo mingh tin-dorngh nyei hnoi, yiem naaiv seix zaangc mbuo mv zoux nyungc weic Tin-Hungh nor, yie tov Tin-Hungh daux gaux weic mbuo oc, bun Tin-Hungh koi nqoi mbuo nyei m'zing gaengh yiem mbuo nyei hnyouv oc. Mv zeiz hnyouv gaengh lorqc, hnyouv gaengh daaih bun mbuo haih maaih qangx, yaac haih buatc, yaac haih hiuv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc fu-sux Tin-Hungh. Mbuo nzuonx seix yiem tin-dorngh nor, mbuo nzuonx seix mbuo duqv buangh ninh yiem tin-dorngh. Mv maaih haaix dauh gorngv, feix duqv yie gauh zoux gong camv deix, feix duqv yie zornc duqv nyaanh gauh camv deix, feix duqv yie maaih biauv gauh yaauc deix, mv maaih dauh mienh gorngv naaic. Mv baac mouz laanh mienh feix duqv mbuo zoux weic Tin-Hungh gauh camv deix yiem mbuo nyei maengc nduqc nyungc hnangv. Weic zuqc nduqc nyungc mbuo haih dorh jienv mingh naaic, mbuo zoux weic Tin-Hungh. Cuotv liuz mbuo fu'jueiv dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh wuov deix, mv maaih yietc nyungc yiem naaiv seix zaangc mbuo maaih nyei naaic haih dorh duqv mingh. Naaiv naaic mienh nyei waac hnangv nor, se gorngv meih ndortv nzengc nyungc-nyungc yiem meih maengc oc, meih maaih Yesu gaux bun meih fai? Yopv nyei maengc oc, gaux bun ninh. Hnangv nor mbuo nyei maengc ninh hnangv nor. Longc qangx, lorz qangx fu-sux Tin-Hungh. Weic mbuo fu-sux mienh, weic Tin-Hungh mbuo se fu-sux mienh. Liuz mbuo fu-sux weic mbuo hnamv Tin-Hungh, weic mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc naaic, mbuo buangv hnyouv buangv eix fu-sux nyei fai? Yiem mbuo nyei maengc dongh Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic naaic, mbuo longc duqv buangv longc duqv gaux nyei fai? Fai mbuo longc mbuo nyei maaih nyei fu-sux diuh nyungc gauh jienv jiex orqc? Yiem naaiv naaiv mbuo mangc taux se gorngv hnangv fu-sux Tin-Hungh mbuo mangc orqc, longc ziangh hoc hoqc Tin-Hungh nyei waac, longc ziangh hoc doqc Tin-Hungh waac, longc ziangh hoc mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh waac, mbuo longc zoqc gorx. Mv baac longc ziangh hoc zoux ziex nyungc naaic mbuo longc camv gorx. Maaih mienh mbuo longc ziangh hoc zoux ziex nyungc nyei, hnangv nor mbuo zaah deix mbuo nyei maengc fu-sux naaic hnangv nor orqc. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh yiem fu-sux nyei jauv. Mbuo horpc nyei hnamv Tin-Hungh hnamv mbuo zuiz-mienh, ninh biux mengh hnamv yiem Ziouv Yesu Giduc. Mbuo laanh hnamv laanh weic hnamv yiem Tin-Hungh daaih, hnamv mienh wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo horpc nyei en Tin-Hungh zoih hlo nyei en. Tin-Hungh se dongh ceix nyungc-nyungc en nyei Ziouv. Oix zuqc zipv Ziouv mbuo horpc beiv fuqv nyei en, mbuo ziouc duqv njoux caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo horpc nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, zoux hnamv nyei gorn bun mbuo hnamv mienh. Oix zuqc hnamv Ziouv ziex duqv ninh nyei en zingh, yaac liouh Tin-Hungh nyei hnamv caux en bun mienh. Ziouv nyei en mbuo za'gengh maiv haih bieqc duqv. Maaih haaix nyungc mbuo haih zoux fai maiv zoux, bun Tin-Hungh gauh hnamv camv fai gauh hnamv zoqc, mbuo duqv njoux weic Ziouv ceix bun nyei zingh nyeic. Mbuo horpc nyei fuqv, Tin-Hungh ceix bun nyei fuqv, yietc zungv longx nyei caux duqv nyungc nyei zingh nyeic. Mbuo duqv caux maiv nyei se yiem Tin-Hungh daaih. Zipv duqv nyei fuqv oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Mbuo horpc nyei Ziouv, Tin-Hungh Diex, Dorn, Singx Lingh, kungx meih puix duqv mienh taaih ceng caux buoqc zaangc. Yie mbuo kaux meih zoux wuonv nyei ndau kaux dorngx. Meih se Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh. Mbuo horpc nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, zoux hnamv nyei gorn bun mbuo hnamv mienh. Oix zuqc hnamv Ziouv ziex duqv ninh nyei en zingh, yaac liouh Tin-Hungh nyei hnamv caux en bun mienh. Ziouv nyei en mbuo za'gengh maiv haih bieqc duqv. Maaih haaix nyungc mbuo haih zoux fai maiv zoux, bun Tin-Hungh gauh hnamv camv fai gauh hnamv zoqc, mbuo duqv njoux weic Ziouv ceix bun nyei zingh nyeic. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv yiem mbuo baaux nyei nzung, weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo laanh laanh mienh haih buoqc zaangc Ziouv yiem mbuo fongc horc nyei. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, weic zuqc Ziouv bun maengc mbuo ziangh. Mbuo oix zuqc ziangh weic ninh, weic zuqc Yesu Giduc daic weic mbuo, mbuo zuqc ziangh weic ninh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei zingh ginx. Mbuo haih ziangh puix sienx Giduc nyei mienh. Mbuo yaac haih fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei ziangh hoc. Mbuo laanh laanh mienh maaih ziangh hoc fih hnangv, mv baac mbuo mv laanh laanh mienh longc ziangh hoc fih hnangv. Weic naaiv mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv nyei, mv baac mv maaih laanh laanh mienh longc duqv horpc. Weic naaiv mbuo haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei ziangh hoc weic mbuo longc duqv horpc ziangh hoc. Mbuo yaac haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei zingh nyeic. Zingh nyeic dongh Ziouv ceix bun mbuo nyei, mbuo haih longc zoux Ziouv nyei gong. Mbuo yaac haih fongc horc zinh nyaanh bun Tin-Hungh. dongh Ziouv ceix nyei fuqv bun mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih gong zoux nyei nyungc-nyungc. Mbuo haih fongc horc bun Ziouv weic bun Ziouv nyei gong haih jangv jienv mingh, bun mbuo maiv daan kungx duqv haiz kuv fienx hnangv, bun mbuo haiz liuz kuv fienx mbuo gengh haih dorh mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv bun meih mbuo maaih qaqv, haih maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh ni, Tin-Hungh hnamv haic meih mbuo. Ninh hnangv nor hnamv meih mbuo. Ninh hnamv haic meih mbuo. Ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih daic weic meih mbuo. Se gorngv haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv nor sienx Yesu? Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux gorngv, se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Maaih deix yiem hnyouv hnamv gorngv, yie zoux ziex nyungc waaic nyei sic, zoux ziex nyungc orqv nyei sic, yie hnangv naaiv haih puix duqv, yie hnangv naaiv haih bietv duqv Yesu njoux yie? Ging-Sou ninh yaac dau taux naaiv mengh mengh nyei, ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun meih mbuo nyei zingh nyeic. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux gorngv mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mv haih bietv mv duqv Tin-Hungh. Mv baac mbuo duqv sienx liuz nyei mienh ni oc, se gorngv mbuo sienx liuz nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor ziangx. Mbuo zuqc zuov, zuqc ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv, weic zuqc Ziouv maaih hnoi ninh aengx daaih dorh mbuo. Mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc, zoux dang njang yiem mbuo nyei maengc, ziux taux yiem hmuangx nyei mienh, bun mienh haih zieqv duqv gorngv haih taaih mbuo nyei Zaangc Diex. Mv daan naaiv hnangv oc, bun Zaangc Diex nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv za'eix zoux, bun mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.